أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الكريم وعلى آله وصحبه ولأهل بيته ولعلماء أمته أجمعين. أما بعد، pertama jilée mari mandum geutanyoe meumuji serta bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat Allah dan nikmat-Nya kepada geutanyoe mandum. Allah mantong neubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk bisa beuramal, untuk bisa bertaubat kepada Allah terhadap segala dosa yang pernah kita lakukan. Dengan karena Allah neupanjangkan umur geutanyoe. Dengan karena Allah neubri keuseuhatan badan dan pikeran keupada geutanyoe, sehingga kita sampai pada malam yang berbahagia ini masih bisa menikmati iman dan Islam, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mantong bisa talakukan memperingati Maulid Nabi dari uroe sampai ka malam nyoe, dan juga mantong punya kesempatan untuk kita berinfak, menyumbangkan harta untuk menyantuni para anak-anak yatim, para yatim piatu. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala beuneupeuampon dosa geutanyoe mandum-mandum. Wabil khusus masyarakat gampông geutanyoe dan juga gampông-gampông di sekitar gampông geutanyoe. Sejumlah uk nyang na bak ulée aneuk yatim, semoga Allah beugeuampuni segala dosa-dosa geutanyoe. Semoga Nabi akan memberikan syafaat kepada geutanyoe dengan berkat kita menyantuni anak-anak yatim, anak yang Rasulullah cintai di masa-masa Nabi mantong udeb. Kemudian, selawat dan salam mari sama-sama geutanyoe memperbanyak berselawat kepada Baginda Rasulullah Nabi Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Semoga Allah akan memberikan rahmat kepada geutanyoe dengan berkat kita membacakan selawat kepada Nabi. Dan insya Allah nanti di hari kiamat Allah akan neupeuampon dosa geutanyoe, neumasukkan ke dalam syurga, neupeumeu'ah geutanyoe terhadap segala kesalahan dan berkat selawat geutanyoe, dan semoga pula Rasulullah memberikan syafaat kepada geutanyoe di tengah-tengah hari yang sangat-sangat kita membutuhkan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn tuan muliakan, saban-saban geutanyoe hormati kepada ayahanda rohani geutanyoe mandum, Abon selaku pimpinan dayah Darussaadah Desa Lipah Rayeuk. Semoga Allah memberikan umur yang panjang kepada beliau. Semoga Allah memberikan kesehatan yang melimpah kepada droeneuh, agar beliau bisa membimbing dan mendidik generasi-generasi di masa-masa yang akan datang. Uroe nyoe mak sekalian, dengan takalon, dengan kenyataan bahwa ramé ulama-ulama nyang ka neucok pulang lé Allah, baik ulama-ulama nyang na di Aceh, kadang ulama tua, kadang ulama nyang muda, ataupun di teumpat laén di nanggroe Indonesia, bahkan di mancanegara, di Timur Tengah, ramé para ulama-ulama yang telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketahuilah, wahai saudara-saudaraku sekalian, mautul alim, mautul alam. Maté ureuëng malém, maté peradaban alam. Laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Seandainya hana ulama, manusia persis lagée binatang. Cara udeb lagée udeb binatang. Cara meukawen lagée meukawen binatang. Cara makan lagée makan binatang. Hana meuri atra droe, hana meuri atra gob. Asai watée ipajoh hana meuteun bak rukung, nyan saban bak binatang nyan. Manusia ketika tidak lagi ada ulama yang membimbing dan mendidik umat, maka kehidupan manusia persis seperti binatang. Begitulah yang telah disampaikan oleh gurée-gurée geutanyoe dan juga oleh ulama-ulama di dalam kitab-kitab neutuléh. Oleh karena demikian, kita bersyukur kepada Allah, selama nyoe kita mantong bersama para ulama-ulama nyang na di Bireuen, Abu Tu di Blang Beuladeh, Abon di Lipah, dan juga ulama-ulama yang lain. Kita doakan semoga Allah panjangkan umur beliau, Allah berikan kesehatan kepada beliau. Semoga dengan berkat droeneuh mandum para alim ulama beuneubri keberkatan udeb kepada geutanyoe sekalian. Hormat takzim lôn tuan kepada mandum-mandum pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, para santri-santri semuanya, ureuëng-ureuëng beuet, baik nyang beuet di inoe maupun nyang beuet di teumpat laén, nyang uroe nyoe barangkali neuwoe gampông karena Maulid Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormat takzim lôn tuan kepada Teungku Geuchik Gampông, kepada Teungku Imum Meunasah, kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh masyarakat, tokoh adat dan tokoh agama nyang na lam gampông geutanyoe dan juga di sekitar gampông-gampông geutanyoe. Nyang lôn tuan muliakan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang telah bekerja keras menyukseskan acara demi acara dalam rangka kita memperingati, membesarkan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka selaku panitia mengumpulkan dana, mencari infak, mencari sumbangan dari para donatur-donatur yang telah geubacakan bunoe kheun. Semoga Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan balasan yang setimpal terhadap kerja yang keras, kerja keras untuk menyukseskan acara ini. Hormat takzim lôn tuan kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah, para pemuda dan pemudi, para hadirin dan hadirat, adik-adik sekalian, kakak-kakak semuanya, abang-abang mandum yang telah bisa berhadir di malam yang berbahagia nyoe. Sigohlom ulôn tuan menyampaikan sepatah dua kata di hadapan ureuëng syik lôn mandum nyang ka berhadir. Pertama, lôn tuan sampaikan bahwa kehadiran lôn tuan malam nyoe adalah untuk mengisi kekosongan yang malam nyoe kita jadwalkan akan menyampaikan ceramah maulid adalah gurée geutanyoe bersama Abiya Rauhul Mudi dari Jeunieb. Karena beliau sedang tidak sehat, bahkan panitia beuklam na geujak meurumpok ngon Abiya. Karena beliau belum mungkin untuk menyampaikan tausiah, perlu istirahat, maka geulakée langkah lôn tuan keunoe untuk jak bi thée bak masyarakat bahwa beutôi panitia na geuundang Abiya. Dan beutôi lé Abiya pernah geukheun, "Insya Allah," untuk hadir keunoe bak malam nyoe. Tapi karena beliau berhalangan, maka geuyue langkah lôn tuan geuyue sampaikan beliau berhalangan, tidak bisa hadir. Dan beliau menyampaikan salam hormat kepada seluruh panitia pelaksana acara, kepada seluruh kaum mak dan kaum ayah, gurée-gurée sekalian nyang na di sinoe, dengan lafaz, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Saleuem keuriman kon waalaikumsalam neuseuôt, nyan keu lôn. Ya, nyan payah tapeurunoe cit bacut. Saleuem keuriman, ketika orang menyampaikan salam kepada kita dengan lafaz "Assalamualaikum", lagée nyoe meuseu lôn ba saleuem Abiya keunoe keu droeneuh. Nyan bék neuseuôt "Waalaikumsalam", nyan saleuem lôn neuseuôt meunan. Kiban cit keu ureuëng bi saleuem. Cuma neubi hak keu ureuëng peutrok, nafi cit ureuëng peutrok. Ya, na hak pawang. Maka geuyue jaweueb saleuem ureuëng gaéb adalah, "Alaihi wa alaikas salam." Ataupun, "Alaika wa alaihis salam." Atasmu yang menyampaikan salam dan di atasnya yang memberikan salam itu sejahtera. Nyan kana keu ureuëng ba saleuem. Ya, dan kana keu ureuëng bi saleuem. Ureuëng sampaikan salam. Ya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Maka inilah yang sebenarnya, ya, yang tertulis pada ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Mak, nyoe kheueh nyang ka meutuléh bak ileumé Allah. Nyoe kheueh nyang ka meutuléh bak Lauh Mahfuz, bahwa nyang peugah haba malam nyoe di ateueh peudiyong nyoe adalah lôn tuan. Kon Abiya untuk malam nyoe. Insya Allah malam-malam laén meutuléh bak Lauh Mahfuz na Abiya. Tameulakée bak Allah Abiya beuseuhat. Dan beureukat surah Al-Fatihah nyang ka tabaca akan beunakon. Ya, insya Allah. Tapi untuk malam nyoe, nyoe kheueh lôn sedang menjalani peue nyang ka tertulis pada ilmu Allah, bahwa keuntadipun nyang taundang beliau, tapi meutuléh bak Allah lôn nyang jak keunoe, maka nyang teujadi adalah peue nyang kana bak ileumé Allah, kon nyang geutanyoe reuncana, tapi peue nyang ka Allah takdirkan. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mak-mak sekalian mandum. Ulôn awali dakwah malam nyoe, naseuhat ceuramah ataupun tausiah maulid deungon seupotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seumoga Allah beuneubri manfaat keupada ulôn tuan dan keupada keuluwarga ulôn tuan dan keupada seuluruh kaum muslimin dan muslimat. Wabil khusus, yaitu para jamaah nyang ka berhadir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-qabidu 'alad dini kal qabidi 'alal jumrah." Ureuëng nyang berpegang pada agama, ureuëng nyang sayang keu agama, ureuëng nyang menjalankan peurintah-peurintah agama, kal qabidi 'alal jumrah, seperti orang yang memegang bara api, kata Nabi. Ureuëng peureumeun agama, nyang sayang keu agama, nyang tem peuduli keu agama, nyang tem peubuet lagée agama yue, nyang tem tinggalkan lagée agama nyang larang, maka ureuëng nyan seperti orang yang memegang bara api, lagée ureuëng mat ngeue apui. Artinya punya resiko, mak. Tamat na resiko, tapeuleueh juga na resiko. Bila tamat ngeue apui nyan, resiko jih nyoe jaroe geutanyoe bisa terbakar, bisa tutong ngon ngeue apui. Nyan resiko mat. Talepaskan han tamat lé, han tatem mat ngeue apui nyan, han tatem reugam ngeue apui nyan, maka ngeue nyan akan maté, akan lôn, akan padam di luar genggaman geutanyoe. Inilah agama. Nyoe keuh nyoe mak agama. Tapeureumeun agama na resiko keu ureuëng peureumeun, han tapeureumeun agama, resikonya adalah agama nyoe maté, agama nyoe leuen, agama nyoe padam di luar keupedulian geutanyoe. Tamat na resiko, tapeuleueh na resiko. Tapeureumeun agama resiko. Peue resiko mak? Hai mé eu teuh. Han mé dikalon lé gob. Tatham gob maksiet, beungéh hi. Tayue gob keubaikan, han seunang hi. Ikira taatô-atô jih, ikira taprotes-protes jih. Jih teungoh di maksiet, tatham lé geutanyoe nyan dianggap kita mengganggu. Bahkan dianggap kita mengganggu kebebasan jih dalam berekspresi. Teungku sekalian, bila bit-bit talakukan ata nyan, kadang-kadang orang akan dihadapkan kita dengan hukum, akan diadukan kita ke mahkamah hukum dan lain sebagainya. Paling tidak, nyan, neukalon meunyoe jameun-jameun geujak dakwah ngon itangen, nyan watée geuwoe pontek itangen ka hana lé iboh. Teungku Imum kadang-kadang kareuna geutham gob meu'en judi, nyan dipinah riyeuen rumoh geuh, han jeuet geuék rumoh, meunyoe ka na di rumoh han jeuet geutreun lé, rumoh jameun rumoh manyang. Nyoe mak bahagian lôn tuan peugah adalah resiko pada memperdulikan kepada agama. Cuek geutanyoe han tapeureumeun agama nyan, lagée jak droe. Lagée jak droe, gob urusan gob, geutanyoe urusan geutanyoe. Nyang maksiet, maksiet lah, nyang hana maksiet, ya oke lah. Itu aja kok repot, kheun Gus Dur. Ai, nyan agama nyoe leuen keudroe. Tapeureumeun na resiko keu geutanyoe, han tapeureumeun resiko agama nyoe maté. Tapi leubeh mulia resiko tapeureumeun walau geutanyoe han mé dikalon lé gob, daripada han tapeureumeun agama nyoe akan maté. Maka mak sekalian, nyoe adalah kewajiban kepada kita untuk peduli sekalipun kita beresiko. Bada'al Islamu ghariban. Nabi mengawali dakwah dulu, mengawali menyebarkan agama Islam. Islam ini gharib mak. Hana ituri lé gob agama nyoe. Bahkan dianggap Islam nyoe agama nyang aneh, agama nyang hana ituri lé gob, agama yang menyembah Allah yang Allah tidak nampak, agama orang yang menyembah Tuhan tapi Tuhan tidak nampak. Dikheun keu ureuëng seumah Allah, dikheun keu ureuëng seumbahyang, ureuëng gila, ureuëng pungo, ureuëng seumah Tuhan, Tuhan hana deuh. Pakon dikheun? Kareuna Tuhan awaknyan watée diseumah na deuh dikeue. Tuhan jipeugah keudroe, na jipeugah Tuhan bak tupông, tupông gandom. Iramah tupông dibeuntuk ulée, dibeuntuk jaroe, dibeuntuk gaki. Óh nyan peuduek ikeue seumah. Watée ka hék seumah, ka deuk jih cok ulée Tuhan pajoh. Galom troe cok jaroe Tuhan pajoh. Tuhan peugét keudroe, pajoh keudroe, seumah keudroe. Dipeugét patong diseumah. Nyan Tuhan orang-orang musyrikin. Ureuëng Islam watée geuseumah Allah, nyoe Allah hana deuh di depan mata. Ketika Nabi menyampaikan dakwah, dianggap itu Nabi sebagai orang yang tidak lagi sehat pikiran. Ditantang dakwah Nabi, ditantang dakwah para sahabat. Di depan Nabi ada Yahudi menghadang dakwah Nabi. Di likot Nabi na Nasrani ditantang dakwah Nabi. Rot uneuen Nabi na Majusi dihadang dakwah Nabi. Rot wie Nabi na musyrikin yang ditantang dakwah Nabi. Tapi Nabi tetap berdakwah dengan penuh kesabaran, dengan penuh ketekunan, dan penuh keyakinan akan Allah membantu. Akhirnya dakwah Nabi berhasil. Maka dakwah Islam di awal mula Nabi berdakwah adalah secara door to door. Pintu demi pintu, mak. Geupakat ureuëng tamong sidroe-droe lam agama Islam. Nyang tamong phon, mak, kon ureuëng gron-gron. Nyang tamong phon kon peureuté gron-gron, ureuëng al-mustad'afin, mereka yang lemah-lemah. Ada pemuda-pemuda yang miskin, ada yang budak hamba sahaya, umpama Bilal bin Rabah, nyang gobnyan lamiet gob, ureuëng hitam, ureuëng Afrika, tapi gobnyan ka geutamong lam agama Islam. Beungéh po geuh, Said beungéh, kareuna hamba gobnyan ka geutamong agama Islam, ka geutamong agama Islam. Maka dicok Bilal bin Rabah diadée mak lam uroe tarek. Nyoe na meunoe geutanyoe ta Islam uroe nyoe, na payah tabeujuang lagée beujuang uroe awai. Hana payah, lahé bak mak teumaséng-maséng geutanyoe ka Islam. Alhamdulillah, geutanyoe nyoe geupiléh lé Allah menjadi keluarga muslim, anak yang dari orang Islam, anak dari orang yang beriman, sampai geutanyoe lahé teuh geuhuköm keupada beriman, geuhuköm keupada Islam. Hana peureulée taprang kafé, hana peureulée beujuang lagée beujuang para sahabat-sahabat awai. Ureuëng awai mak payah geubeujuang. Payah geutheun sakét. Diadée lam uroe tarek Bilal bin Rabah, diikat jaroe wie, diikat jaroe uneuen, dipéh paténg mak meutuwah. Lam anoe gasui, lam kareueng, dipéh paténg bak gaki gobnyan wie uneuen. Dicok batée dipeuduek di ateueh pruet, dicok seunuet diseupot, na nyang ditanom sikhan diseupot, dicruk ngon batée lé kafé seulaku ureuëng-ureuëng po-po bukon said-said bagi ureuëng nyan, tapi teutap beurtahan. Dikeue peurumoh disiksa lakoe, dikeue lakoe disiksa peurumoh, dikeue mak disiksa aneuëk, dikeue aneuëk disiksa ayah. Tapi mereka tetap yakin mak, yakin kepada Rasulullah, yakin kepada Allah, geutamong lam agama Islam. Pakiban mak ureuëng awai watée beujuang. Ada pemuda, umpama Ali bin Abi Thalib tamong lam agama Islam. Merupakan pemuda yang pertama masuk Islam adalah Ali bin Abi Thalib, Saidina Ali bin Abi Thalib. Di kalangan perempuan yang tua, yang dewasa, yaitu Siti Khadijah, Ummul Mukminin, isteri baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kalangan orang tua yang lelaki termasuk Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Saidina Utsman. Ada pula yang disegani lé kafir, ditakuti lé lawan dan kawan, Umar bin Khattab, tamong lam agama Islam di awal dakwah Nabi, di tahun-tahun dakwah sir, di 3 thon pertama Nabi menyebarkan dakwah. Nyan Umar bin Khattab tamong lam agama Islam. Itu pun deungon beureukat gobnyan geudeungoe adék geuh nyang ka leubeh awai tamong Islam dan geubaca Quran lé adék, geudeungoe lé Saidina Umar. Akhirnya beliau geuyue ba droe keudeh bak Nabi. Nabi sedang berdakwah di saboh rumoh, saboh teumpat. Sedang trok Nabi, watée sedang Nabi berdakwah, trok keunan bak teumpat nyan Umar bin Khattab bersama adiknya. Geukeutok pintoe, ban geubuka pintoe, geukalon Umar bin Khattab. Mak, lam rumoh ureuëng nyan mandum teumakot. Ureuëng paleng ditakuti keu Umar bin Khattab, beuhe that-that, teugas dan kuat Umar bin Khattab. Na nyang ka tarek peudeueng, na nyang geuyue tôb pintoe han geubi tamong. Tapi Nabi berkata, "Wahai sahabatku, buka pintu, biarkan tamu kita masuk." Maka geutamonglah u dalam dan akhirnya beliau mengucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Umar bin Khattab tamong agama Islam, para sahabat nyang ka leubeh awai tamong Islam, mereka bertakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Allah geuteurimong doa Nabi. Nabi pernah geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, Megahkan Islam, ya Allah, dengan salah satu dua orang pemuda yang ditakuti dan disegani, Abu Jahal atau Umar bin Khattab. Tapi Allah memilih untuk memberikan hidayah kepada Saidina Umar bin Khattab. Nyan mak ureuëng awai bak geuberjuang untuk agama. Luar biasa. Maka ureuëng awai mak sayang that-that keu Islam. Hanjeuet ikheun-kheun barangkapeue lé gob. Hana geuseumayang, meunyoe ikheun kafé, nyan maté geutem. Hana geuseumayang, pulang ureuëng na seumayang. Meunyoe keu agama paleng sayang geuh. Geutem prang kafé rela geukorbankan harta, rela geukorbankan nyawa demi untuk agama. Maka sayang geuh that-that keu agama kareuna hék bak geumita. Uroe nyoe pakon ureuëng hana sayang lé keu agama, nyang hina Islam, silakan dia hina. Paleng-paleng nyang geupeugah mantong nyan ka geuteunak sikét sapo. Tapi nyang seubeuna jih nyan hana trok bak até geuh. Hana that peuduli keupada Islam, pakon? Hana hék bak geumita, Islam ka geupeuprom Islam keu jih. Lahé jih, lahé Islam bak jih. Maka hana hék. Kareuna hana hék bak geumita, maka hana that sayang keu agama. Geureuloh keudroe geuh, hana geuseumayang, kon geureuloh agama geuh nyan. Nyan, as-salatu imaduddin, seumayang tiang agama. Faman, soe nyang seumayang ka geupeudong agama, soe nyang tinggai ka geureuloh agama. Jadi hana meurasa sayang keu agama hanco, hana meurasa sayang keu agama reuloh, sehingga gobnyan rela geutinggalkan seumayang walau Islam akan hancur di suatu ketika. Pakon? Hana hék. Peureuséh kon lagée aneuëk miet na honda. Na sidroe aneuëk miet na honda. Pane honda jih? Ata iteubiet lam sarab ukée. Itupah bak gob, di na meurumpok péng 10 ribée, dipasoe lam céléng, dimeutamah 20 ribée, ditambah, óh lheueh ka 100 ribée, ka 200 ribée, ka sijuta, ditupah keumeukoh, ditupah teumacah, dipula padé, disimpan, disimpan, disimpan. Ka le péng, jak bloe honda saboh, walau honda-honda second. Honda-honda 15 juta, hana meurumpok nyang barô. Hana masalah, nyang peunteng ka na honda. Neucikalon, na beda diba honda ngon aneuëk awak laén? Beda. Meunyoe jalan brôk nyang bacut-bacut ijak. Meunyoe ijak u keudè, tangoh u langét ilée. Peue na reudôk peue hana. Meunyoe reudôk hana idéh jak honda, hana idéh jak ngon honda. Item jak ngon tapak atawa ngon itangai atawa item ék RBT, daripada meulabu honda nyang ka dibalot, nyang ka itôb, nyang ka iteuk ubak jamok lé miyueb. Demi harta. Pakon sayang that keu honda? Kareuna hék that bak geumita péng geubloe honda. Nyoe mak kon. Tapi neucikalon honda nyang geubloe lé yah. Nyang sigoe geureuntak yah geubloe honda saboh. Meuhan bloe honda nyang pulan yah kugrob lam mon. Geusok yah bék kagrob aneuëk, kubloe. Hanjan geureuntak ka teulô geureuntak. Tapi meunyoe nyang saboh macam, nyan talô geureuntak aneuëk. Yah meuhan bloe honda keu lôn nyang 35 juta, kugrob lam mon. Geutanyong, mantong kagrob. Ngak bék kujak keunan, takot keu kah. Ngak keumah keu inan. Nyan biasa teungku han grob lé, talô geureuntak. Hai, mak sekalian, meunyoe honda geubloe lé ureuëng chik, nyan dikoh keuneupot, ipinah tutôb abée, spakbor jih, honda nyan digantoe keuneupot laén, watée jak dipeupo, dipeudong ban likot ateueh ban keue cot. Nyang, ngang, ngang, ngang. Aneuëk miet teungeut jaga. Ipeugrob-peugrob keudroe. Peue lom meurumpok polisi teungoh éh jalan. Polisi tidur. Yeh, polisi bak jalan kheun peue polisi? Polisi tidur, kon polisi biet-biet. Nyang polisi biet-biet nyang idong bak jalan nyan pih asai laén. Yo keu sweeping. Han item jak, han item hemat pakon mak. Hana hék bak dimita. Nyo kon? Neu lagée ureuëng bajée inoe na yum lom tiek-tiek keudroe geuh. Nyang ci jak keunan u dayah, hana patéh neu ci jak u dayah. Nyoe awak inong tiek-tiek bajée. Bajée luwa, bajée dalam. Nyan BK, BH. Hai lôn i dayah di kutu'oh tanyan. Pakon hana roh ya tupah seumula i dua bajée ya? Maka hana yum na tanyan. Teuh hana lé yue bloe lom bak mak, yue bloe lom bak ayah. Teungku sekalian, intinya adalah karena mereka dulu cinta betul kepada Islam. Kenapa? Karena mereka berat pada memperjuangkan agama. Uroe nyoe hana lé meunan. Nabi 3 thon geuawali deungon dakwah, hana soe turi, hana ituri Islam lé gob. "Wa sayaudu ghariban kama bada." Lheueh Islam nyan gharib, hana soe turi, keumudian meutamah ngon sidroe-droe, meutamah ngon sidroe-droe, meutamah ramé ureuëng tamong lam agama Islam, tantangan seumaken besar, rintangan seumaken rayeuk, tapi Islam seumaken berkembang. 13 thon Nabi di Meukah geuba agama. Allah perintahkan beliau hijrah ke Madinah. Dan ketika sampai di Madinah, Nabi 10 tahun lebih sedikit di Madinah, menyebarkan agama Islam. Dalam masa yang 23 tahun, Islam dikembangkan oleh Rasulullah bersama para sahabat. Akhirnya, Islam benar-benar memuncak. Islam benar-benar berkembang, mak sekalian. Rata pelosok, rata Jazirah Arab, Islam berkembang di daerah Timur Tengah ketika itu. Sampai ke Yaman. Jauh, mak. Antara Madinah dengan Yaman, 2 jam leubeh ék pesawat. Rab leubeh kureueng antara Medan dengan Jakarta. Jiôh. Tapi nyan ngon tapak geujak ba agama u Yaman. Saidina Mu'ad bin Jabal geukirém lé Nabi jak ba agama keudeh u Yaman. Geuyue sampaikan dakwah, geuyue sampaikan, "Qad faradallahu alaikum khamsa salawatin." Sampaikan kepada orang Yaman, ya Mu'ad, bahwa Allah telah mewajibkan kepada mereka lima waktu sehari semalam salat. Geusampaikan dakwah keudeh mak, hana soe turi keudeh. Resiko keudeh peue ipoh, peue iteurimong ideh. Tapi itulah perjuangan mereka dan benar-benar Islam berkembang. Sampai Nabi watée Nabi geupeubuet haji wada, sedang Nabi wukuf di padang Arafah, Nabi geuteurimong wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Pada hari ini telah Kusempurnakan Islam bagimu, telah Kusempurnakan nikmat-Ku kepadamu, dan telah Kurelakan Islam sebagai agama kamu. Lheueh geuteurimong nyan lé wahyu lé Rasulullah, Nabi geusampaikan bak para sahabat bahwa Allah ka geuteurimong agama geutanyoe, ka geuteurimong peujuangan geutanyoe, dan Allah ka geurela Islam sebagai agama geutanyoe. Mandum muka sahabat mak teukhém-khém teusinge-singe. Nan tukon. Nan tukon mak. Hana rugoe geuh uroe nyoe nyang ka geubeujuang. Maté aneuëk geuh. Hana rugoe adak aneuëk geuh maté, maté lam seueh prang. Tujuan geuba agama, agama beurhasil dan geuteurimong lé Allah. Na ureuëng inong nyang ka balée ka maté lakoe, hana geukira rugoe nyan maté lakoe geuh laba. Pakon? Peujuangan beurhasil. Na lakoe nyang ka maté peurumoh di meudan prang, hana geukira rugoe, walau ka balée geuh. Na ureuëng nyang ka itot rumoh, hana geukira rugoe, walau ka rugoe geuh. Geucok hareuta geubloe peudeueng, geucok hareuta geubloe tombak, seunjata jameun. Bak geujak muprang hana geuanggab nyan rugoe. Kenapa? Perjuangan mereka berhasil, bukan perjuangan yang cilet-cilet. sempurna neubi lé Allah. Teukhém-khém sahabat, teusinyéh-sinyéh, "Alhamdulillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tapi teunyata na sidroe sahabat mak nyang cukup jiôh geupandang keu depan. Kon geuklik, kon geukhém, malah geuklik. Kon seunang, malah seudeh. Siapa beliau? Adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar, gobnyan ban geudeungoe nyan wahyu geubaca lé Nabi, geuwoe laju keudeh u khemah mak. Bak teumpat wukuf di Arafah, khemah gobnyan, geuwoe bak khemah geuklik. Meu'ot-ot geuklik deuh jideungoe lé gob di sampéng. Jak ureuëng tamong bak khemah Abu Bakar jak peuseungab, trok keunan kon geutamah, kon geupeuseungab, malah ureuëng peuseungab geuklik. Pakon geuklik hom geu Abu Bakar klik, gobnyan geuklik. Trok laén jak peuseungab lom, klik lom trok keunan. Soe nyang trok bak khemah Abu Bakar, ureuëng sare geuranggôm, geuklik geumoe bak eu. Meunan ureuëng pakon klik, hom lôn ku gobnyan klik, klik lom. Rudon na sahabat geujak peugah bak Rasulullah, han geujak keunan geupike meunyoe kujak lôn, lôn, lôn payah klik. Geujak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasul, Abu Bakar bersama sahabat lain sedang menangis, ya Rasulullah. Ketika beliau mendengar wahyu yang barusan engkau menerima daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rasulullah, pakon neuklik Abu Bakar watée geuteurimong wahyu?" Maka Nabi pun geujak bak Saidina Abu Bakar. Geutamong bak khemah geubri saleuem, "Assalamualaikum ya ashabi Rasulillah. Sejahtera kepada gata, wahai sahabat-sahabatku." Serentak mereka menjawab, "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Nabi menghampiri dengan Saidina Abu Bakar. "Ya Abu Bakar, pakon neuklik ketika gob bergembira, pakon droeneuh neuklik, ya Abu Bakar?" Maka lé Abu Bakar geupeugah penjelasan nyang menurut planning Abu Bakar, peurasat Abu Bakar. "Ya Rasulullah, lôn teuklik, ya Rasulullah, watée lôn tuan deungoe wahyu nyang ban neuteurimong lé droeneuh, ya Rasulullah. Allah ka geusempurnakan Islam. Allah ka geusempurnakan nikmat keupada droeneuh. Allah ka geurelakan Islam sebagai agama nyoe, ya Rasulullah. Lôn seudeh lôn nyang peurtama, meunyoe nyoe ka sempurna, saboh watée akan berkurang. Saboh watée akan susot, akan yuk. Lagée tacok padé tapasoe lam umpang, tacok umpang tasintop, tacok jarôm tacop, tarek umpang keubah sibuleuen. Takalon umpang nyang ka guruk. Takeubah meudua buleuen, takeubah meulhée buleuen, takalon umpang mak ka ruhueng, ka tinggai seukeum, asoe ka hana lé, dipajoh lé peunyakét, dipajoh lé tikoh, dipajoh lé macam-macam. Padé nyan ka susot dan ka tinggai kulét, ka gadôh asoe, dipajoh lé peunyakét-peunyakét. Nyoe Islam ka sempurna uroe nyoe. Akan nanti masanya akan berkurang. Bukan berkurang karena dikurangi, tapi berkurang karena mereka tidak bisa memahami. Hana muphom huköm lé singoh. Hana ituri lé Islam singoh, ya Rasulullah. Uroe nyoe sempurna, saboh watée ureuëng akan kosong até daripada agama Islam. Mereka beragama dengan agama Islam, tapi mereka nanti tidak tahu apa itu Islam. Islam cuma nama, tapi tidak ada isinya. Islam bagaikan, bak ureuëng Islam singoh bak akhé zameun, neupeugah lé Abu Bakar, persis lagée boh lupieng. "Sayati zamanun ala ummati la yabqa alaihi minal Qur'ani illa rasmuh." Islam kekal hanya tulisan. "Wala yabqa minal Islami illa rasmuh." Illa ismuh, dan Islam hanya tinggal nama. Hana lé asoe, hana iteupeue lé huköm. Ureuëng manoe junub hana geutuoh niet manoe junub. Uroe nyoe mak keunyataan. Nyoe bukti bahwa Islam tinggai kulét, Islam tinggai nama, hana lé asoe. Lôn uroe nyan sigoe dipakat lé ngon jak meunikah jih keudeh u Meureudu. Pakat lé ngon. Meuhan tajak ngon. Nyan ka deungoe lewat nyoe. Watée nyan lôn gohlom beukeuluwarga. Jak keudeh u Meureudu. Ideh dara barô geuh. Teutrok keudeh kon trok keu wakét. Geugob cit keu wakét nyang biasa geuh, geuteumanyong. Nyan. Geutanyoe phon. Padub rukon iman mak kah? Tengok lakoe, calon lakoe. Engkai peugah. Nam, pat keu pakèt. Gèt. Putra nyang phon, meuucap dua kalimat syahadat. Nyang keudua peue lom? Peudong seumayang. Watèe ibileueng ka limong boh ka han sép saboh treuk. Rupanya ka meutuka rukon iman ngon rukon Islam. Nyan. Dudoe geukheun bak inong, ikah calon dara barô, nyoe. Jeuet keu baca Fatihah. Jeuet lam cut-cut. Ha, boh ka jeuet baca sigoe. Meunoe pat keu pakèt meukan yue bak lôn, bèk alang kukheun, bèk paneuk that, nyang panyang bacut. Keu pakèt nyoe sah na peue tayue nyoe, peue tayue jeuet. Ha, boh ka kakheun nyang paneuk ilian teuk kheun nyang panyang. Ha, boh ka jeuet cit, baca aju Al-Fatihah. Keu pakèt ka keu warahmatullah nyang geupike ibu phon Samadiyah. Dudoe jih ka iem keudroe. Hai, peue ka iem ka keu laju. Hai ka lheueh kupeugah bunoe meukan yue bak lôn bèk alang, bèk paneuk that. Fatihah nyoe kan ka lheueh. Hai surah Al-Fatihah hana alhamdulillah sampai trok habéh waladhdallin. Oh, nyan kara habéh jeuet ku, tapi kalau habéh. Geukheun bak calon linto barô, ikah ka keutu'oh meukawen. Alai pat keu pakèt nyan teuntèe bak lôn, ka jameun ka kutu'oh. Kon, nyang meunyangkot ngon meukawen, nyang meukawen soe hana tu'oh. Nyang meunyangkot ngon meukawen, doa meunujun junub ka jeuet keuh, ka beucikheun teuka. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi Ramadhana. Rupanya niet puasa Ramadan mak keu niet keu doa niet meunujun junub. Nyoe contoh barang tapeugah bahwa Islam tinggal nama, hana lé asoe. Nyang dalam tapeugah itikeuet 50, tayue baca, tayue hafai itikeuet 50, pulom tayue baca deungon dalil-dalil. Inilah yang Umar lé Abu Bakar neuklik akan datang masa nanti Islam akan tinggal nama. Nyang keudua, ya Rasulullah, droeneuh uroe nyoe geutugaskan lé Allah geuyue ba syariat, geuyue ba Islam, geuyue sampaikan risalah kepada umat. Ini tugasmu, ya Rasulullah. Tapi ketika Allah ka geuteurimong agama Islam, ka sempurna agama nyoe, artinya tugas droen, ya Rasulullah, ka selesai. Kheun até lôn, ya Rasulullah, hana treb lé droeneuh, ya Rasulullah, akan geucok pulang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan yatim kami tidak lagi punya umat, tidak lagi punya nabi. Engkau akan pulang ke rahmatullah. Tugasmu untuk menyampaikan Islam. Ketika Islam ka sempurna, tugas droen, ya Rasulullah, ka selesai. Ya Rasulullah, peue nyoe lagée nyan peurasaan lôn, ya Rasulullah? Maka Nabi neuiyakan, "Benar, ya Abu Bakar, insya Allah. Mungkin lôn hana treb lé akan lôn keumbali keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Watée nyan geuakui lé Rasulullah, maka uleh sahabat nyang gunakan khém barô jinoe klik. Pakon geuklik? Ka geuteupeue nyang lagée geuteupeue lé Abu Bakar. Hana treb lé Rasulullah akan wafat meninggalkan umat, umat yatim tidak lagi punya nabi. Na treb mak lheueh nyan Nabi neuwoe bak Allah. Treun wahyu uroe nyan, treun wahyu uroe nyan tanggai 9 buleuen Dzulhijjah. Buleuen Dzulhijjah nyan buleuen 12. Adak basa buleuen Masehi, buleuen Dzulhijjah nyan kan buleuen Desember. Nyan meunyoe Masehi Desember, meunyoe thon Hijriah buleuen Dzulhijjah. Artinya karab habéh thon. Nyan Dzulhijjah. Óh lheueh nyan habéh Dzulhijjah, katakanlah buleuen Dzulhijjah 30 uroe, tinggai Dzulhijjah 21 uroe treuk. Ka habéh Dzulhijjah, itamong thon barô, bulan pertama, bulan Muharram. Buleuen keudua, buleuen Safar. Buleuen keulhèe, Rabiul Awal. Jeuet nafai nyang buleuen angén na? Jeuet? Han jeuet neulom. Hai, wajéb fardhu ain. Ureuëng Islam beujeuet gaphai nan buleuen-buleuen Islam. Karena pakon? Huköm Islam le meuikat ngon buleuen Islam, ngon thon Islam. Balek ureuëng ngon thon Islam, iddah ureuëng ngon thon nyan cit, kon ngon thon Masehi. Iddah geutanyoe ngon buleuen langét, balek ureuëng ngon buleuen langét, peue buleuen nyan, nyan payah jeuet. Nyan jadi buleuen keulhèe Rabiul Awal. Maka bak tanggal 12 Rabiul Awal, Rasulullah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padum uroe, mak? Dua buleuen nyang peunoh-peunoh, nyang hilaliyah, dua buleuen hilaliyah, sibuleuen adadiyah, buleuen 30 uroe, dan tamah, yaitu dua uroe treuk. Lhèe buleuen dua uroe lah leubeh kureueng. Nyan ka Allah neucok pulang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pajan mak lahé, bukon pajan mak wafeuet Nabi? Tanggai 12. Peue uroe? Uroe Senin, saban lagèe uroe lahé. Nyan. Wafeuet Nabi tanggal 12 buleuen Rabiul Awal, uroe Senin, persis lagèe uroe lahé neuh. Tapi berbeda tahun. 63 thon lheueh Nabi lahé, baru Nabi wafat. Tapi mak geuseumiyueb Nabi kon uroe Senin. Hai, geuseumiyueb Nabi, geukuburkan Rasulullah kon uroe Senin. Pajan cit? Uroe Rabu. Na peuneugah malam Rabu. Pakon hana geuseumiyueb laju? Jeuet lôn peugah mak bacut. Ya, nyoe seujarah wafeuet Nabi. Ya, lôn tuan peugah beu. Pakon hana geuseumiyueb laju? Karena galom putôh ureuëng Meukah ngon ureuëng Madinah, ureuëng Muhajirin nyang Meukah hijrah keu Madinah, ureuëng Ansar nyang Madinah nyang teurimong ureuëng Meukah hijrah keu Madinah, nyoe sedang diperebutkan. Sedang diperebutkan yang pertama tempat kuburan. Pat geuseumiyueb Nabi. Kheun ureuëng Meukah, Nabi Muhammad lahé di Meukah. Mak geuh ureuëng Meukah, ayah geuh ureuëng Meukah, rayeuk Nabi di Meukah, jeuet keu rasul di Meukah. Bahkan 53 thon Nabi tinggai di Meukah. Nabi peurintah hijrah ke Madinah. Maka untuk kami orang-orang Muhajirin, kami minta Nabi bah tapuwoe keudeh, bah kamoe puwoe keudeh u Meukah. Karena Nabi ureuëng Meukah, wafeuet Nabi di Madinah, kamoe puwoe keudeh u Meukah keumbali. Seuôt ureuëng Madinah, "Hai ureuëng Muhajirin, hai ureuëng-ureuëng Meukah, memang nyoe Nabi lahé di Meukah, rayeuk di Meukah, neumeukawen di Meukah, istri Nabi ureuëng Meukah. Tapi Nabi memilih tempat hijrah ke Madinah dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi berkembang Islam di Madinah. Kami Madinah orang yang terima Nabi hijrah ke Madinah. Padahal Nabi sebelum ke Madinah, ka lheueh geuhijrah keudeh u Taif, bahagian daripada Mekah, tapi han diterima di Taif. Ke Madinah kami menerima, bahkan kami menyambut kedatangan Rasulullah dengan berselawat, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada, wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da." Geusambot Nabi, geubaca seulawat, ék ucông kurma ureuëng, geujingeuk na ka trok Nabi. Sabab geuteupeue Nabi ka geubeurangkat ideh, geupreh-preh, geupreh-preh. Teungku sekalian, geupeugah alasan-alasan lé ureuëng Madinah. Geukheun bak ujong, "Hai ureuëng Meukah, Nabi lahé ideh, kamoe lakée, bah Nabi taseumiyueb, kamoe seumiyueb saban-saban di nanggroe Madinah." ureuëng Meukah, "Hanjeuet! Puwoe keudeh!" Kheun ureuëng Madinah, "Bék neupuwoe keudeh, bah jinoe taseumiyueb." Nyan hana putôh mak mantong meutulak tarék, meutulak tarék. Hana seumiyueb ilée, sabab gohlom meupat-pat. Nyang keudua, pakon hana geuseumiyueb laju? Gohlom na khalifah nyang menggantikan Rasulullah. Tidak boleh lam satu negara kekosongan pemimpin. Maka Nabi hana geuseumiyueb ilée, meunyoe gohlom na khalifah pengganti Rasulullah, bék kosong kekosongan pemimpin, maka hana geuseumiyueb jilée, Teungku. Karena tulak tarék hana jeulaih, hana putôh lam bunoe kon, sehingga berlarut-larut sampai ka trok bak malam Rabu. Saboh peugah ka uroe Rabu. Dudoe kheun sidroe sahabat, "Hai, nyoe adak barangkaban tameudawa han putôh. Maséng-maséng na alasan droe. Ureuëng Meukah na alasan, ureuëng Madinah na alasan. Uroe nyoe mari, geutanyoe jilée inoe tafokus tapiléh khalifah peungganti Rasulullah. Keutika khalifah ka na treuk, maka talakée peutunjok bak khalifah. Pat geupeugah lé khalifah nyan tabuka kubu Nabi, taseutôt, taikot lagée kheun khalifah." Maka sepakatlah para sahabat-sahabat untuk mengalihkan fokus kepada memilih pemimpin, pilih khalifah. Peue makna khalifah? Pengganti Rasulullah. Nyan. Duek teupakat. Duek sahabat ahlil halli wal aqdi, ureuëng-ureuëng nyang jeuet pleuh huköm, cuet huköm, pleuh huköm, ahlil halli wal aqdi. Soe ureuëng nyan? 10 droe sahabat. Sahabat 10. Di dalamnya ada Abu Bakar, di dalamnya ada Umar bin Khattab, di dalamnya ada Utsman bin Affan, ada Ali bin Abi Thalib, na nam droe treuk. Sahabat 10. Nyang kinoe wagub sang reudoe meukheun-kheun anggota 10. Nyan, rot 10 saban pih laén han jeuet saban. Duek teuk musyawarah. Nyan, soe tapiléh khalifah? Seuôt lam kawan ureuëng. Meunyoe bak lôn, bah tapiléh peumimpin geutanyoe, Ali bin Abi Thalib. Beliau mantong seorang yang masih muda, pemikiran masih tajam. Lagi pula, beliau bukan siapa-siapa bagi Rasulullah, akan tetapi merupakan keponakan bagi Rasulullah. Na Ali bin Abi Thalib aneuëk keumuen geuh lé Nabi. Ayah Nabi ngon ayah Ali bin Abi Thalib nyan adoe aduen, saboh mak, saboh yah. Nabi ka Saidina Ali nyan aneuëk keumuen neuh. Tuha Nabi bacut. Nyang keudua, Ali bin Abi Thalib nyan kon gob lé Nabi meulintée geuh. Dan Ali bin Abi Thalib beutôi-beutôi seutia keu Nabi. Sampai watée Nabi geuneuk hijrah keu Madinah, ka dikeupung nyan di lingka rumoh Nabi lé kafé dum. Malaikat Jibril geutreun geupeurintah lé Allah untuk jak peugoe Rasulullah, jak peugöt bak Nabi untuk hijrah malam nyoe keu Madinah. Kafé ka dikeupung rumoh Nabi. Ineuk poh Rasulullah malam nyan. Kan Nabi geubeudôh, geujeungeuk u luwa, geukalon u luwa, hitam i luwa. Pakon hitam? Nyang peurtama ka na mantong malam. Nyang keudua, ureuëng ulée, ureuëng dum ka dikeupung rumoh Nabi. Geupeugah, "Nyan musoh-musoh gata, ya Muhammad. Mereka sedang mengepung rumahmu, ingin membunuhmu. Maka pada malam ini engkau harus hijrah ke negeri Madinah." Peurintah Allah. Geupeugoe teuk Ali lé Nabi nyang éh inan malam nyan. "Ali, Ali, neubeudôh." Nyoe lôn peugah biyôh mak kon, sampai alasan sahabat geupeugah Ali keu khalifah pakon, beutôi-beutôi Ali seutia keu Nabi. Geubeudôh, "Ada apa ya Rasulullah? Peue na?" "Ali, lôn peurintah Allah malam nyoe hijrah keu Madinah." Kafé seudang dikeupung lôn, ya Ali. Ineuk poh lôn. Beujeuet lôn teubiet lôn watée jijingeuk lé kafé, lôn mantong lôn éh. Soe tem éh bak teumpat éh lôn, meubantai ngon bantai lôn, meulimbot ngon ija limbot lôn, wahai Ali bin Abi Thalib." Maka peue geuseuôt Ali, "Ya Rasulullah, meunyoe neumita laén nyang éh bak teumpat éh droen, keupeue na lôn, ya Rasulullah? Bah lôn éh bak teumpat éh droen, ya Rasulullah. Bah lôn meubantai ngon bantai droen, ya Rasulullah. Bah lôn limbot ngon ija limbot droen. Bah jipike lé gob, lôn adalah droeneuh. Meunyoe ipoh, bah ipoh lôn, ya Rasulullah. Meunyoe maté lôn mantong na lé laén, tapi meunyoe wafeuet droen, ya Rasulullah, hana lé Rasul, ya Rasul nyang laén, dan droeneuh gohlom berhasil neuba agama, ya Rasulullah." Maka geuéh teuk Ali bin Abi Thalib bak teumpat éh Nabi. Nyan mak geukheun isar jiwa basa kitab. Hak udeb geutanyoe tabi keu gob. Hak udeb Ali geubi keu Rasulullah. Geulantoe geukheun dak maté bah maté lôn bah udeb droen, ya Rasulullah. Meunyoe ipoh bah ipoh lôn mantong. Kan geuklik malaikat langét, malaikat bumi menangis, terharu melihat begitu setia Ali kepada baginda Nabi. Geuteubiet Nabi, geucok anoe saboh reugam, geubaca surat Yasin, "Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun." Ya, sampai trok keudeh bak fahum la yubsirun keudeh. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nyan geucok anoe geupruh, geusipreuk lé Nabi. Nyan keuh teungeut awak kafé han jeuet teubiet lé, hana ithée lé, geuteubiet Nabi. Éh, han lé inan. Nyang ka geupeugah mak kon jeuet keu na khasiet, peue geupeugah peurabon. Tapi doa neuku han jeuet peugah barang kapat, nyan ka lheueh jeuralong. Nyan. Ho neuh, doa han jeuet peugah barang kapat. Nyan ilôn ka lheueh jira ku teuh. Meunoe, watée konflik watée nyan. Na alumni sidroe, saboh bilék ngon lôn tuan, nyan beuet ideh Kuta Krueng. Geujak bak Abu, ka poh 5 geulakée idin geuwoe, lôn kheun bék neuwoe malam-malam, jiôh Yahudi. Nyan. Hana peue-peue berarti bah lôn woe laju. Nyan. Ka keuh karena lôn peugah, han geupatéh lé, lôn peugah. Nah, boh ka jeuet meunan beuseulamat Nabi Allah baca. Lôn peugah that-that nyoe. Geuseuôt. Nyan na berarti han tajeuet kheun. Pakon? Takot han deuh ié teuh. Nyang honda deuh ié. Ureuëng hana deuh nyang ba honda. Milék teuh pike pakai iploh honda keudroe wai. Rupanya kai peulop muep lôn teungku. Nyan keuh lôn dudoe teuingat memang doa han jeuet peugah barang kapat. Nyan Ali. Kheun sahabat, tapiléh Ali keupada khalifah. Karena Ali adalah menantu Rasulullah. Wajar Nabi geutueng keu meulintée geuh karena beutôi-beutôi seutia Ali keu Rasulullah. Ali nyan adalah keuponakan Rasulullah. Óh lheueh nyan, Ali nyan orang yang paling alim yang pernah Nabi geuakui tentang kealiman Ali. Nabi neukheun, "Ana khazanatul ilmi wa Ali babuha." Lôn gudang ileumé, Ali pintoe gudang. Tamong lam gudang lewat pintoe. Nyang kon cemburu teungku ureuëng munafék. Bak Nabi geupujoe teuntang keumampuan Ali, sampai jak tes bak Ali bin Abi Thalib, itanyong bak Saidina Ali 10 boh peurtanyaan. 10 boh peurtanyaan itanyong. Nyan, peurtanyaan nyang sama, tapi jawaban jih beurbeda-beda. Peurtanyaan saban, jawaban beulaén-laén. Jak tanyong, "Peue nyoe Ali malém?" Jak keudeh bak Ali, "Ali, pat beda ileumé ngon harta?" Geuseuôt lé Ali, "Oh, al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuh." Ileumé dijaga gata, meunyoe harta tajaga jih. Itanyong lom, "Pat beda ileumé ngon harta?" Geuseuôt lom, "Ileumé tabi keu gob meutamah, harta tabi keu gob yue." 10 boh itanyong jawaban berbeda-beda. Ikheun, "Sebenarnya Ali kamoe nyoe jak tes droeneuh. Dumpeue, Nabi geupujoe droen geupeugah droen malém that. Kamoe jak kalon dubna malem droen. Oh, keuneuk ates lôn. Padub boh katanyong 10 boh, tapi keu 100 goe tanyong. Sama pertanyaan, insya Allah akan lôn jaweueb dengan jawaban yang berbeda-beda. Nyan keunan ureuëng geusarankan Ali kepada khalifah. Geuseuôt Saidina Ali, "Terima kasih saudaraku sekalian. Terima kasih atas kepercayaan bahwa droeneuh neuneuk piléh lôn neucalonkan sebagai khalifah. Tapi ketahuilah, na laén nyang leubeh patôt bak lôn. Meunyoe bak lôn tapiléh khalifah bah mantong bak Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Beliau merupakan orang tua di kalangan tua yang paling pertama masuk agama Islam. Beliau merupakan ayah mertua bagi Rasulullah. Beliau merupakan orang yang menemani Nabi hijrah ke Madinah. Beliau merupakan yang bersembunyi dalam gua, dalam gua Tsur ketika hijrah ke Madinah. Dan beliau sahabat Nabi yang diakui oleh Allah dan turun ayat tentang sebut khalifah, sebut sahabat Abu Bakar bersama Rasulullah, "Iz huma fil ghar," ketika kedua-duanya dalam gua. Semua alasan dikemukakan oleh Ali bin Abi Thalib. Maka pada akhirnya, oleh forum yang terhormat menyetujui saran Ali, geupilihlah khalifah Abu Bakar Siddiq dan geusepakati lé nyang laén-laén. Alhamdulillah, terpilihlah khalifah yang pertama Abu Bakar Siddiq. Lheueh terpilih geulantik, geuangkat sebagai khalifah. Lheueh geuangkat geupidato lé Abu Bakar. Óh lheueh nyan ka lheueh selesai mandum prosesi pengangkatan, tanyonglah ata bunoe kon, "Ya Khalifatul Mukminin, ya Khalifatul Rasulillah, wahai pengganti Rasulullah, kamoe lakée fatwa, kamoe lakée pertimbangan, pat tabuka kubu keu Rasulullah. Rasul ka wafeuet, pat tabuka kubu?" Geuseuôt lé Abu Bakar, "Rasulullah memang orang Mekah. Tapi lôn kalon Rasulullah pat meuninggai sahabat inan geuseumiyueb. Kalon sahabat syuhada Uhud, 70 droe sahabat Nabi nyang meuninggai di Bukét Uhud bak prang Uhud. Nabi nyan hana geupuwoe keunoe Madinah. Padahai ureuëng nyan ureuëng kota Madinah, tapi meuninggai syahid di Uhud, di Gunong Uhud ideh geuseumiyueb. Euntak ngon jinoe mantong para syuhada, makbarah syuhada Uhud, tempat pemakaman syuhada Uhud, 70 droe sahabat. Maka lôn tuan berpendapat, bah mantong tabuka kubu Nabi bak teumpat Nabi wafeuet di Madinah dan bah jinoe bak rumoh Siti Aisyah." Nyan keunoe mak bak kubu Nabi nyoe, nyan keunoe rumoh Ummul Mukminin jameun Siti Aisyah, bak binéh masjid rumoh Aisyah. Inan geubuka kubu. Kubu Rasulullah. Ya, nyang kemudian lheueh beberapa tahun ke depan, meuninggai lom sidroe teuk, yaitu Abu Bakar Siddiq, inan lom geubuka kubu. Óh lheueh nyan meuninggai lom lheueh nyan beberapa tahun ke depan, yaitu Umar bin Khattab, inan lom geubuka kubu. Maka inan lhée droe jasad nyang paleng mulia, nyang pertama Rasulullah, nyang keudua Abu Bakar, nyang keulhée Umar bin Khattab. Lôn tuan na lôn tuan teumé sketsa kubu Nabi ngon sahabat. Nyang jadi, berhadapan keudeh arah kiblat. Nabi nyang paleng pertama di depan, teuntang bahu Nabi ulée Saidina Abu Bakar. Óh lheueh nyan di likot nyan lom teuntang bahu Saidina Abu Bakar, ulée Saidina Umar, muka Saidina Umar. Nyan ban sketsa kubu Rasulullah ngon sahabat di Madinah. Mak sekalian yang dirahmati Allah, ka terpilih dan ka geubi pendapat, geuseumiyueblah Rasulullah di Madinah. Nyan bak malam Rabu, saboh peuneugah uroe Rabu. Mak sekalian, berduyun-duyun ureuëng jak bak Nabi jak takziah. Kan 7 uroe. Jameun hana HP, jameun hana TV, ureuëng nyang jiôh hana geuteupeue. Na sithon keumudian, geuteupeue Nabi ka wafeuet, geujak takziah, kon tujoh uroe, leubeh tujoh. Bék peugah lé awak nyoe hana takziah. Na. Ya, na takziah. Dan takziah adalah, ya, sunnah para sahabat-sahabat. Bahkan Nabi pun bertakziah ketika na ureuëng meuninggai. Man aku tajak mantong mita meunoe ka hanjeuet, meudoa jeuet. Na dali teungku jeuet meunoe ureuëng maté, dum. Dum dali jeuet meunoe bak ureuëng meuninggai. Bék dum that kupeugah, meusipue mantong jeuet. Nyan, feureuman Allah, "Rabbana, Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman." Nabi Ibrahim geumeudoa, nyang doa nyoe geuhikayah lé Allah geupeutreun keu Nabi Muhammad. "Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman." Óh tabaca pakriban, "Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe dan desya ureuëng-ureuëng nyang seiman deungon kamoe, nyang seuakidah ngon kamoe, allazina sabaquna bil iman, yang telah mendahului kami, yang seiman, seagama, seakidah deungon kamoe." Hai, watée Nabi geubaca ayat nyan, "Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman," ureuëng awai nyang leubeh awai kamoe, óh na ipajoh mak nyang leubeh awai? Óh na ikab? Trok bak Nabi Adam. Ureuëng nyan leubeh awai ngon Nabi ka habéh meuninggai. Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Sulaiman, dan lain sebagainya. Nabi-nabi laén dan umatnya ka habéh wafeuet, nyan mandum itamong lam allazina sabaquna bil iman. Nabi geulakée beuamphon desya geutanyoe nyang mantong udeb, dan geulakée amphon desya ureuëng nyang ka meuninggai. Nyan keuh dali jeuet lakée amphon desya keu ureuëng nyang ka meuninggai. Man ék trok, trok. Seupakat peuet boh mazhab. Trok pahala ureuëng udeb nyang geumeudoa keu ureuëng maté. Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali, mandum ban peuet mazhab seupakat bahwa sampai pahala nyang dimiliki lé ureuëng udeb keutika dihadiahkan keu ureuëng meuninggai. Lôn na péng milék lôn 100 ribée, ho lôn kujok kon sah? Sah makheun? Lôn bi keu droen sah, lôn bi keu gob sah, ho lôn jok sah. Hana lôn bi keu gob pih sah. Taroe lé lôn. Pahala tabaca Quran, pahala tabaca Samadiyah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jak baca Samadiyah bak ureuëng meuninggai. Nyan teupo, soe baca? Ureuëng baca. Keu soe pahala geubi? Keu ureuëng baca. Teupo milék pahala milék ureuëng baca. Keutika ureuëng baca nyang ka geumiliki pahala bacaan geuh nyan geuhadiahkan keupada syedara geuh nyang ka meuninggai, nyoe teungku geumiliki lé ureuëng jih, beupindah pahala. Nyan dalam arti geubi keu ureuëng nyang geuhadiah pahala, ubé geubi pahala keu ureuëng nyang baca nyoe. Kon gadôh keudroe hana lé, keudroe teuh ubé nan, keu gob geubi, ubé geubi keu geutanyoe. Geukheun miseul pahala. Teungku sekalian, nyoe keuh bukti. Tambah lom di luwa mazhab peuet. Di luwa mazhab peuet na lom ulama nyang ulama nyoe teungku diagung-agungkan lé kaum sebelah. Mereka banyak mengambil fatwa, orang-orang sebelah kita mengambil fatwa beliau. Ureuëng Al-Wahabi. Nyan, ka ya? Soe nyang bi fatwa nyan? Fatwa Ibnu Taimiyah, fatwa Ibnu Al-Qayyim. Nyan ureuëng nyan ureuëng merupakan rujukan bagi mereka-mereka yang tetangga ngon geutanyoe. Tapi tetangga nyan teungku tetangga suk bacut. Kon tetangga, ya, peue tetangga suk, awaknyan galak that bak jipeukaphé geutanyoe. Tanyoe hana tapeukaphé awaknyan. Barangkapeue ka syirik, barangkapeue ka bid'ah nyang keu geutanyoe. Tanyoe hana takheun keu awaknyan. Nyan ban, ka nyang ilée. Nyan Nyan referensi, pegangan, rujukan bagi mereka adalah pendapat Ibnu Taimiyah, pendapat Ibnu Al-Qayyim dan lain sebagainya. Tapi Ibnu Al-Qayyim, Ibnu Taimiyah, beliau berfatwa bahwa ijma ulama bahwa trok pahala ureuëng udeb nyang geuhadiahkan keu ureuëng ka meuninggai. Bak lôn na kitab nyan, bék lôn peuleumah kitab teuntang ka cicék that lôn, meunyoe peureulée na bak lôn. Peundapat Ibnu Taimiyah, peundapat Ibnu Al-Qayyim, peundapat-peundapat laén lom bahwa trok pahala keu ureuëng nyang ka hana lé tahadiah. Mana lagoe ayat? Nyoe ka teumeubuet meunyoe lagu. Nyan. Mana lagoe ayat? "Wa laisa lil insani illa ma sa'a." Hana di keu manusia keucuali apa yang diusaha. Tiada bagi manusia kecuali apa yang dia usahakan. Jadi, nyang seumayang keudroe, nyang tausaha keudroe, nyang puasa keudroe, nyang jak haji keudroe, nyan keuh nyang na. Meunyoe atra gob, meunyoe atra gob, nyan hana usaha jih atra gob. Geujaweueb lé Ibnu Taimiyah. Geujaweueb lé Ibnu Al-Qayyim, geujaweueb lé ulama-ulama lam mazhab peuet. Hai, hana cicék gob jak baca Samadiyah keu geutanyoe meunyoe kon nam turi ngon jih. Dikorbankan harta, dikorbankan teunaga, diböh watée, dijak takziah, dikeubah gampông, ijak baca doa Samadiyah bak geutanyoe. Nyan hana teujadi meunyoe kon kareuna na useuha kawan nyang baik keutika hidup. Watée udeb geubeursahabat, watée udeb geumeungon saling bertakziah, itu bukankah hasil usaha dia? Maka itu merupakan buah dari hasil pergaulan, buah hasil persahabatan. Ketika meuninggai geutanyoe, ijak gob, ijak baca Samadiyah keu geutanyoe, itamong lam ma sa'a, ata usaha geutanyoe. Nyan geujaweueb lé Ibnu Taimiyah. Apalagi nyan, "Laisa lil insani illa ma sa'a," tidak ada bagi manusia kecuali ata yang diusaha. Nyan laisa lil insan, lil insan, lam lil tamlik. Hana dimiliki lé si insan kecuali ata yang diusaha. Nyang geuusaha ka beutôi milék. Meunyoe atra gob, nyan hana milék gobnyan. Tapi keutika atra gob dibi keu geutanyoe, nyan milék geutanyoe. Saban lagée péng geutanyoe tabi keu gob, milék gob. Pahala gob dibi keu geutanyoe, milék geutanyoe. Apa persoalan yang tidak sampai pahala kepada orang meninggal? Teungku sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyoe adalah ilmu yang lôn sampaikan. Nyan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tagisa bak sot ka meuhue keunan ka panyang. Putra bak sot bunoe. Oh, po gohlom tateumé peugah bah mulod teungku ka teungoh 12. Nyan. Nabi ka neuwoe bak Allah. Agama geupulang bak sahabat. Abu Bakar nyang pertama, kemudian wafeuet Abu Bakar geuman khalifah lé Umar bin Khattab. Wafeuet Umar bin Khattab geuman khalifah lé Utsman bin Affan. Wafeuet beliau geuman khalifah lé Ali bin Abi Thalib sampai terus dan terus menerus. Teungku sekalian, mereka terus berjuang menyebarkan agama. Maka di masa-masa beliaulah, di masa-masa sahabatlah merupakan masa kepuncakan, puncak Islam berkembang. Nyan masa puncak. Khairukum khairukum quruni. Sebaik-baik masa. Khairu quruni. Khairukum quruni. Sebaik-baik kamu adalah masaku. Seugét-gét masa gata, masa umat lôn, nyan keuh masa lôn, kheun Nabi. Masa Nabi udeb, masa paling baik. Kemudian setelah itu para sahabat, kemudian terus, terus, terus akan berlanjut sampai masa uroe nyoe. Mak sekalian yang dirahmati Allah. Nyoe Islam dari phon geumulai diék, trok bak masa sahabat, masa paling puncak, kemudian Nabi ka wafeuet, nyan mulai agama ditreun kembali. Wa sayaudu ghariban kama bada. Akan Islam gharib kembali. Aneh lom han dituri lom lé ureuëng, lagée bak phon-phon jameun hana ituri, meunoe jinoe mak hana ituri lé. Nyang uroe nyoe ureuëng hana muphom lé agama. Iéleumé hana muphom lé, beuet na lam gampông na, tapi beuet nyan hana geutem jak meurunoe. Dayah meutamah, ureuëng awam maken jai. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyoe adalah peue nyang ka disampaikan lé Rasulullah akan Islam gharib kembali. Fatuba lil ghuraba'il ladzina, maka bahagialah ketika itu ada al-ghuraba, orang-orang yang gharib, ureuëng-ureuëng yang aneh. Apa kerja mereka? Yuhyuna ma amatahu katsirun nas min sunnati. Mereka berusaha menghidupkan agama Allah ketika kebanyakan manusia lain ingin mematikan agama Allah, mematikan sunnah Rasulullah, mematikan agama Islam. Nyoe mak sekalian, gob teungoh ramé-ramé ineuk poh agama Islam. Gob teungoh ramé-ramé ineuk peuanco agama Islam. Ada musuh di luar Islam, ada musuh di dalam Islam. Musuh di luar kafir, musuh di dalam adalah kejahilan. Bangai agama, ureuëng Islam nyang han muphom agama, nyan adalah musoh bagi agama. Pakon? Karena ureuëng jahil, ureuëng Islam nyang jahil tidak mengerti, tidak ada ilmu fiqah, hana geutueng ibadat, hana ilmu akidah, hana geuturi Allah, hana ilmu tasawuf, hana geutueng peugleh até. Nyan ureuëng nyan ureuëng peumaté agama, ureuëng poh Islam cit, karena udeb agama ngon ilmu agama, maté agama ngon keubodohan agama. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyoe Nabi ka geusampaikan kepada geutanyoe. Maka uroe nyoe mak na sayang teuh keu agama? Agama nyang ka dubnoe ka mak? Meunyoe na sayang, peudeb. Cara jih pakriban? Belajar agama. Beutôi-beutôi wariskan agama kepada anak. Agar maté geutanyoe singoh takeubah aneuëk lam keuadaan jih Islam. Ureuëng nèk geutanyoe jameun, indatu geutanyoe ka beurhasil geuba agama. Gobnyan ka trok ginta Islam keu lam jaroe geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe peu kheueh ék taba Islam nyan keu cucoe teuh singoh, keu cah cong teuh singoh. Cucoe geutanyoe, cot geutanyoe singoh, peue jih mantong Islam? Óh takalon uroe nyoe mak sekalian, geutanyoe ka meurasa prihatin. Jai that-that ureuëng Islam tamong Kristen. Jai that ureuëng Islam tamong agama laén, murtad mereka. Jameun di Indonesia nyoe 90% Islam, uroe nyoe mak 85%. Ka meukureueng 5%. Rakyat Indonesia 250 juta. 250 juta, 5% dari 250 juta bukan nilai sedikit. 12 juta droe mak ureuëng Islam nyang ka kureueng daripada persen awai 90%, uroe tinggai 85%. Nyang awai gob 10%, uroe nyoe gob ka 15% mak. 12 juta gob ka meutamah ureuëng di luwa Islam. Nyang kalon teuk, kon mumbak gob di Aceh. Nyang teupeue ateueh ureuëng Aceh nyoe ban nanggroe teuleubeh ateueh ureuëng Sumatera. Ya, meuteudong donya hanjeuet kheun-kheun, bèk kheun-kheun nanggroe Aceh nanggroe teuleubeh teudong donya. Nyan na geurapa lé malaikat. Pakon? Sang-sang ka talo Meukah ngon geutanyoe. Hanjeuet kheun-kheun nanggroe Aceh nanggroe teuleubeh teudong donya. Hanjeuet kheun. Dosa teuh. Pakon? Talo Makkatul Mukarramah, tinggai Madinatul Munawwarah. Ka hayeue geutanyoe sang-sang. Kon, man ôt di ateueh ureuëng Sumatera, nyan hom dak sulet-sulet dibacut. Nyan. Kalon mak uroe nyoe dum kiban. Ureuëng Aceh tamong kafé dum. Nyang pam, nyang uroe nyan keujadian kan, Pai Langsa na, Pai Labu pih na. Ya, na nyang ka puwoe lom keunoe, na nyang ka hana woe-woe. Alasan jih nyang keuh mutang-utang nyan. Nyang bak péng-péng nyan bank 87, bank ureuëng pungo lam gampông. Rentenir, pukon rentenir. Mutang 1000, bayeue mutang 1 juta, bayeue 1 juta lhèe. Óh jak tunggée utang, hana ngon tabayeue, kon ilakée, itamah laén. Óh ilakée hana ngon bayeue, itamah lom. 10 ka tamah, ka 30 juta. Nyan meusitalée hai tabayeue pulang ka 30. Nyan ikheun dudoe hana payah bayeue meuntém teukeubah Islam tamong agama kamoe. Nyan pangkai awaknyan nyan. Pangkai. Hana rugoe nyan, memang iboh pangkai. Ineuk bloe peugah akidah geutanyoe. Han meurumpok akidah, paleng tidak sikureueng-kureueng keubeurhasilan mereka adalah gadôh rasa benci kepada kafir. Ikheun lé ureuëng Islam watée iteurimong bantuan bak awaknyan, iteurimong rumoh, iteurimong bantuan jadub nyoe jadub jéh. Peue ikheun lé ureuëng Islam? Ka gét kafé ngon awak droe ateueh. Ôt nan haba nyan ka iwoe pangkai awaknyan. Hana beungéh lé keu awaknyan. Nyan beu treuk sagai. Ka tamong kafé. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah, nyoe mak beuhati-hati that. Pakon beurtahan nyoe beu treuk uroe nyoe bak geutanyoe mak? Nyoe kareuna na ureuëng nyang aneh-aneh sidroe dua na. Soe aneh nyan? Ureuëng amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan awak aneh nyan. Awak peuduli-peuduli gob, na gob maksiet jak tham, gob jieb arak jak tham, gob main judi jak tham. Hai, nyan bék neupike keu galak-galak geuh. Desya bagi ureuëng kalon mungkar meunyoe hana geuteugah mungkar, walau ngon até. Desya bagi ureuëng nyang kalon mungkar meunyoe hana geuteugah mungkar, walaupun geubeunci lam até. Nyan desya geuh. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih." Soe kalon mungkar, teugah deungon keukuasaan. Yang punya kekuasaan pemerintah, pemerintah punya kekuasaan, pemerintah ada alat negara. Mereka punya kekuasaan, teugah mungkar dengan kekuasaan. Pemerintahan desa keuchik dan lain sebagainya, nyan na power awak geuh, na pat mop lé keuchik. Nyoe meunyoe han kapatéh lagée lôn peugah, han kudong keu saksi nikah keuh. Mop bacut. Nyan. Meunyoe han katém jak beuet, bék kapakat lôn singoh watée ka meunikah. Han kutaken bak buku nikah keuh. Peugah, meunan cit Teungku Imum. Nyan, hai, soe kalon mungkar wajéb teugah. Gampông geutanyoe na mungkar, peue teuma mungkar? Meuseu chip. Na main chip inoe? Na. Na, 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 droen mak nan tu'oh chip? Hana. Nan turi chip lé? Hana. Ha, kupike, neupike droen ira chip, turi. Nyoe kon ira chip, chip. Ya, chip nyan mak kan judi online. Judi. Nyan bak HP, Teungku, maken HP meuhai, maken raya judi nyan. Sabab jih nyang teuga ram jih rayeuk, nyan hana meutheun-meutheun, hana iweng-weng meunoe. Ya, meunteng paket, meunteng beuseb. Jameun judi mak hék bacut, payah jak lam uteuen. Nyang jameun, jak lam uteuen na pakat meulimong lom-lom keudeh, nyang lom-lom jak tamong lam uteuen keudeh. Trok keudeh kuak peugleh sampéng wie, sampéng uneuen duek inan. Meunan tika, leuen tika, meunan tika, tanoh-tanoh. Ya, peugah lam uteuen keuleubuk bacut lagée muphom bui. Nyang gét duek inan. Ya, main judi inan. Teungoh yakin geumain judi, trok teubui. Ipike lé awak main judi, ureuëng trok, iplueng laju. Ipike lé bui ngon iplueng, ilek laju likot. Nyan judi jameun, judi uroe nyoe hana payah lé meunan. Bak-bak traih seumeujid jeuet main judi. Ipike lé gob, "Uma saleh that nyak nyan tiep uroe na seumeujid jak iktikaf ka di, jak main chip." Bak meulasah teungku, bak meuchip. Ada teuh meja kupi ju jimain chip, hana masalah. Nyan judi lé wék nyoe. Nyang meutroe kon nyan. Nyan boh péng nyan, nyan seudeukah. Seudeukah nyan, boh seudeukah lé 60 ribée seupôt. Ai, nyan kon seudeukah, nyan judi. Judi nyan kan, judi nyan nyang meu'en meunang, nyang talo hareuem, nyang meunang pih hareuem. Saban lagée cok riba cit, nyang bi riba hareuem, nyang pajoh riba pih hareuem. Aneh judi hana ureuëng nyang kaya ngon judi. Ureuëng meunang na, tapi kaya tan. Nyan judi. Hai syedara lôn tuan, Hai abu-abu nyang ka na aneuk inong nyang ka trok watée peunikah, nyan meu'en chip pasék droeneuh. Desya rayeuk judi, saban lagée desya hana seumayang. Ureuëng peubuet desya rayeuk pasék, ureuëng pasék walau sigoe geupeubuet desya rayeuk pasék, ureuëng pasék nyan han sah dong keu saksi, han sah dong keu wali nikah. Nyan. Uroe nyoe ureuëng cre ngon inong wab chip. Cre ngon inong wab chip. Hana geuteupat rumoh lé wab chip, nyang pungo pih le wab chip. Jadi memang nyan teungku dirancang lé kafé pakriban cara ureuëng beulalée. Neukalon uroe nyoe bak rumoh-rumoh beuet lam gampông na lom aneuk miet. Nyang na jak beuet lam gampông aneuk miet kalon na HP. Meunyoe ka na HP, teungku nyang ka iteungoh bloe HP, han item jak lé beuet. Nyang keujeuet meunyoe ka na teungku nyan rayeuk neuba ju u dayah keudeh, ideh na ureuëng jaga HP. Nyoe lam gampông han itapike, nyoe mak bahaya that-that. Nyan adalah virus yang mematikan akhirat, dunia akhirat. Meunyoe virus corona, nyan maté donya mantong. Tapi meunyoe virus HP, virus chip, virus PUBG, game online nyan. Nyan. PUBG, pub ya, pub mai dum. Nyan virus nyan keu nyan, nyan trok bak moral ureuëng reuloh. Akhlak hanco. Meunyoe ureuëng ka reuloh akhlak, meunyoe ureuëng ka reuloh moral, nyan jih mak hana lé nyang bisa taharapkan. Akai jih ka gadôh, akai seuhat ka hana lé, jih udeb lagée ureuëng pungo, ujong-ujong maté singoh tamong nuraka. Maka bahaya that. Hai adoe lôn tuan, abang-abang sekalian, adik-adik mandum, neupatéh. Bék neumeu'en chip. Beuneuyakin bahwa nyan hana laba geutanyoe. Dan han kaya ngon chip nyan. Nyan beuneuyakin. Ya, tinggalkan kebiasaan. Merubah kebiasaan sesuatu yang menyulitkan. Payah memang. Tapi ada payah, payah taberjihad, tamujahadah. Mujahadah tinggalkan kemaksiatan, payah taprang nafsu nyan teungku, baru ék talawan ata nyan. Nyan mungkar. Meunyoe droe na pak keuchik neukalon na chip lam gampông nyan kalon mungkar, wajéb teugah. Jangan biarkan. Geutanyoe nyang takeubah teumpat, taseudiakan teumpat. Nyan, neujak ju bak rumoh lôn, ilôn na inan na wifi bak rumoh lôn, na internet bak rumoh lôn ataupun bak keudè lôn, droe meu'en inan, ngon warnet lôn, ngon internet lôn, ngon wifi lôn. Meu'en chip, meu'en judi, nonton filem-filem nyang tidak baik. Nyan droe mungkar, lôn ureuëng bantu droe mungkar. Nyan, ureuëng bantu gob peubuet maksiet. Na desya geuh? Sabe ngon ureuëng maksiet desya. Weuek dua. "Man a'ana 'ala maksiatin fahuwa syarikun lah." Ureuëng bantu maksiet meusyarikat bak buet maksiet. Meunyoe desya geubi 1000, 500 sapo. Atawa keumeunan, keu jih 1000, geutanyoe pih 1000. Nyan, bék bantu-bantu. Jangan sediakan fasilitas orang bermaksiat. Bék teuka maghrib, tôb keudè-keudè, na keudè kan, tôb keudè-keudè, ureuëng duek lam keudè tanyoe hana seumayang. Geulantoe takheun ka musöm inoe hana soe eu. Ha, bék ka seumayang tadi, inoe ka musöm mantong. Nyan keuh desya teuh. Bantu maksiet, hanjeuet meunan. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih," teugah mungkar deungon keukuasaan. "Fa in lam yastati'," meunyoe hana mampu deungon keukuasaan, kita bukan pemerintah, kita tidak punya kekuatan, tidak punya kekuasaan, hana pangkat, hana jabatan. "Fa bilisanih," teugah mungkar deungon lisan. Ye lé teungku lewat mimbar, lewat ceramah, lewat lagée malam nyoe, peugah. Nyan maksiet bék peubuet, nasihati. Ureuëng tuha geubi nasihat, tokoh masyarakat nasihati rakyat. Peugah beugét-gét, bék maksiet. Peugah beugét-gét. Nyan. Karena kadang-kadang naseuhat, tapi meunyoe ikeue gob teungku nyan, nyan kon naseuhat, ka tahina jih. Jadi, kiban cara tamita jalan, beuditinggalkan kemaksiatan dengan lidah geutanyoe. Oh, rupanya nyang maksiet teungku hana tapeugah-peugah lé. Raya nyang mungkar ngon nyang peubuet nyang that mungkar. Meunyoe istilah jih meunoe ku, raya pangkat nyang mungkar ngon nyang that mungkar. Nyan paki. Han jeuet tapeugah, beungéh mi tapeugah, fa bi qalbih, ngon até, wajéb beunci keu mungkar. Han jeuet cuek, han jeuet biarkan, han jeuet kheun. Nyan urusan gob, nyan aneuk gob, kon aneuk lôn. Nyang penting aneuk lôn bék meunan, nyang penting droe lôn hana meunan. I gob urusan gob. Hai, bak agama hana urusan gob, urusan bersama. Udeb agama ngon cegah mungkar, udeb agama ngon peurintah nyang makruf. Nyoe teungku adalah kerja bersama-sama untuk agama, sama-sama kita membantu. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan meunyoe até dipandang maksiet, sang-sang kon lé maksiet, watée mata dikalon maksiet, sang-sang kon lé nyan maksiet, nyan teungku maksiet nyang paleng rayeuk, leubeh rayeuk ngon ureuëng peubuet maksiet. Watée na ureuëng bergaul pergaulan bebas, taeu lé geutanyoe nyan biasa anak muda. Padahai maksiet nyan sang-sang biasa mantong. Neukalon contoh mak, meunyoe ureuëng jameun watée nyoe sabab inoe hana lôn jeuet peugah. Paleng-paleng saban bak gob cit. Meunyoe jameun ék jeuet woe aneuk dara i Banda Aceh keudong gampông ipakèk lu panyang. Bék jameun that, ôk thôn 85 mantong. Thôn 90 ka lheueh jeuet nyan. Galom ijeuet woe di Banda Aceh, keunoe gampông dipakèk lu panyang, trok keunoe gampông ija krong itu nyang lalu, ija krong lalu, han jeuet pakèk langsong, pakon? Malèe. Pakon malèe? Ureuëng geupeumalèe, na ureuëng kalon nyang gli keu keudeh. Oh, ku teuh, até sôk lu panyang, oh, perasaan teuh. Geupeugah-peugah bak gob. Nyang padahai ku luwa raya ku, luwa raya. Tapi rudôh bergeser, bergeser, bacut-bacut, bergeser ka luwa sabé yub ateueh. Rudôh digeser lom, digeser lom, digeser lom, ka sabé yub ateueh. Yub sarat, ateueh sarat, legging punya barang. Nyan keuh ngon legging nyan keuh iwoe Banda Aceh keunoe. Ngon legging nyan ijak u Bireuen. Bék hana mangat ipakèk rok abéh watèe teuôt. Kan cukup gura deungoe. Pangkai keu legging abéh, keu rok abéh. Lagèe ureuëng pakèk bajèe, keunan bajèe gengsi, nyan bajèe dalam, kan dua boh pangkai. Peue keuh nyan peue, kloset kan peue? Ha? Manset peue? Ha. Heuh, kloset WC. Ya, manset. Ya, ata nyoe, bajèe sapai tok hana bajèe jih. Ya. Jadi, inoe ikoh gengsi. Keunoe yub kai bu sapai. Oh, taeu awaknyan mak ka biasa mantong. Ya, biasa mantong ka hak gob, ya. Hai, nyan maksiet. Watèe mata dikalon maksiet, sang-sang kon lé maksiet, nyan beuneuyakin maksiet paleng rayeuk. Maksiet nyan keuh nyang trok bala untuk kita bersama. Nabi neupeugah, "Innallaha la yu'adzibu ammatan bi'amalin khassah." Allah hana geubri bala keu ureuëng seucara umum ngon sabab maksiet pribadi-pribadi seucara perorangan sembunyi-sembunyi. Ureuëng hana seumayang hana ipeuleumah bak gob. Iseumayang hana, tapi watèe ka geubang, beuna ka iduek ikeue meulasah, nyan diminah. Hana iduek inan bèk ieu lé gob. Hana ipeuleumah bak gob, hai meuteu'oh kèe tang seumayang. Hana. Kiban cit diminah, bèk hana mangat di lé gob jih hana seumayang. Na dosa, dosa. Na meurumpok bala, meurumpok, tapi keudroe mantong, hana keunong gob. Ureuëng hana geupuasa Ramadhan, dosa, hana geupeuleumah bak gob, hana keunong bala keu gob. Geupuasa hana. Meureumpok gob hina, deh obah lom. Tameureumpok ureuëng ka deh obah. Meuteuh na puasa. Nyang kupiah ku teujingkai teungoh manyang. Mantong peuriksa ku lhèe krek lumang dalam. Hana geupuasa. Tapi keu gob hana geuseumeujôh. Nyan dosa tapi han keunong bala keu gob. Pajan barô keunong bala mak? Watée até bunoe dikalon maksiet, sang-sang kon lé maksiet. Watée mata dikalon mungkar, sang-sang kon lé mungkar, nyan kheueh barô keunong bala. Walakin idza uzhiratil ma'asi walam yunkirunaha, ketika maksiat telah dinampak-nampakkan, bergaul bebas dinampakkan, perjudian dinampakkan, ureuëng kalon hana lé geutam. Qad istahaqqal qaumu jami'an al-uqubah, ka berhak untuk teurimong azeueb secara bersama-sama. Nyang taat keunong bala, nyang maksiet keunong bala, nyang seumayang keunong, nyang hana seumayang keunong, nyang boh jakeuet ikat padé tikoh, nyang hana boh jakeuet ikat padé tikoh. Neukalon watée tsunami nyang rumoh ureuëng seumayang keu hanco cit rumoh geuh, bahkan teuseumeujid hanco. Teuseumeujid geupeuhanco. Pakon? Bala, karena orang memandang mungkar, tapi tidak lagi merasa itu mungkar. Itu mungkar yang paling besar. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, nyoe keuwajiban geutanyoe. Nyan. Jadi, ureuëng nyang amar ma'ruf nahi mungkar, nyan teumasok ureuëng peudeb agama Allah. Ureuëng beuet peudeb agama Allah, ureuëng seumeubeuet peudeb agama Allah. Maka mak sekalian, cita-citakan dalam hati, "Ya Allah, jadikan aku ibu bagi anakku yang menghidupkan agama-Mu, ya Allah." Dukung anak yang belajar agama, berikan semangat, berikan uang belanja. Bék peukhek ureuëng beuet, bék peugah bak awaknyan, "Nyan teungoh kah kajak beuet aju hana masa depan keuh." Ilôn jameun adak kupatéh jameun ureuëng peugah nyan bak lôn na, uroe nyoe rok na sang. Meuasria palang tan. Nyoe nunggu. Pok ramé ureuëng peugah. Ipeukhek teuh. Ka beuet jih kah singoh han peureulée jeuet ngon Teungku Imum. Ipeukhek hina that Teungku Imum nyan. Pajan meuhai Teungku Imum, maté meuninggai teuh. Nyang teuh geuleuhuek keudeh kan, geuleuhuek, geucom lé mantong. Nyang mantong mubée berarti nyan, gohlom suci, geuleuhuek lé, geucom lé. Oh, po eu. Nyan Teungku Imum nyan nyang diseueb lé awak laén. Nyan imum nyan nyang diseueb watée jih udeb jameun. Cit ka maté teuh geutanyoe ka keumeuyum Teungku Imum, hai. Jangan kita mencaci orang yang berjasa kepada kita. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Bék hina ureuëng peudeb agama Allah. Neubantu mak meutuwah. Na aneuk nyoe lagée aneuk yatim. Untuk malam nyoe, alhamdulillah, mereka telah kita santuni. Alhamdulillah, untuk malam nyoe mereka telah gembira. Tapi belum cukup untuk ini malam. Apakah lé aneuk yatim nyan peue ka na rumoh? Hana rumoh, kita bantu bersama. Geutanyoe gasien mak, mungken mantong jai gasien gob, mantong le that gasien gob ngon gasien geutanyoe. Gasien geutanyoe na rumoh tawoe, na gasien gob hana rumoh. Nyoe sampoe lé ayah sôb di Jeunieb, ayah di Jeunieb, Abia, bersama kawan-kawan geubangun BMU, Barisan Muda Umat, geukutip péng dermawan, geupeugét donasi untuk membantu rumah-rumah orang fakir miskin yang tidak layak dihuni rumah nyan. Rumah kecil geubuk reyot, kalau ujan bocor, kalau matahari tarék, pakon meunyoe mata roh nyang cék uroe teumbôh cahya u dalam. Mereka tidak punya rumah. Miskin, tapi kita miskin punya rumah. Awaknyan miskin hana peue pajoh. Miskin geutanyoe na peue tapajoh. Teungku sekalian, bantu walau 10.000 rupiah. Walau 10.000 rupiah. Ya, nyoe majlis-majlis ilmu, majlis taklim, kumpulkan, kumpulkan. 5.000, berapalah yang ada, serahkan kepada orang yang kita bantu. Mak, geutanyoe mita akhirat kan lagée ureuëng peugét tabana, lagée ureuëng hareukat cit. Ureuëng hareukat kan kon tipu, geumeukat na mubiu, walau geumeukat gulée-gulée, u blang na geujak, watée dang-dang keumeukoh droe geutupah keumeukoh awak gob ilée mijamun gohlom na mantong. Geutupah seumula-seumula dang-dang seumula droe geuh, 'oh nyan peue-peue nyang jeuet geupeubuet, geupula capli, geupula bawang, geupula nyang hana nyang boh, geupula bingkui. Nyoe boh kayée geupula na boh keudroe, ibarat kan asai kon boh, peue kheun, kon bak jaleuh, kon bak seuntang. Geuharkat bubena. Keupeue? Bak padé na BO, bak blang na BO, bak bawang na BO, bak capli na BO, bak meukat na BO, bak tupah bak gob na gaji gob na BO, ha, bak honor-honor na BO sapat. Ka meusapat ka le. Nyan. Tanam saham nyang na modal. Keubah idéh BO, tanam saham, idéh BO, idéh BO, tanam saham. Eunteuk idéh na laba, ka meusapat laba, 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 ka le laba. Keutika le pat tatanom saham, nyan le laba nyang tapeutik, nyan ureuëng harkat. Mita akhirat lagée nyan cit. Oi, lôn ka lheueh kupeugah rumoh baroesa nyan, ka lheueh kubantu lôn. Hai, bantu lom. Baroesa nyang pai pidi nyoe ka keudeh watée dara, bantu lom keudeh. Beurata seumeujid na roh geutanyoe singoh uroe kiamat ya seutôt geutanyoe. Bak rumoh duafa na roh geutanyoe. Yatim piatu na roh geutanyoe nyang meunyantuni, fakir miskin roh geutanyoe. Óh lheueh nyan peue lom, peugét meulasah na roh geutanyoe, peugét dayah na roh geutanyoe, membantu fakir miskin na roh geutanyoe. Pokok jih di mana pun peluang tempat kita bisa berbuat kebaikan, maka jangan abaikan, jangan sia-siakan kesempatan selagi ada kesempatan. Uroe nyoe mantong na péng punya kesempatan untuk berinfak, infak. Watée hana lé ka bangkrut, nyan baru meuhai kaya. Meuhai kaya watée ka bangkrut, watée ka bangkrut ka hawa meuseudeukah, péng tan lé. Meuhai seuhat watée ka sakét, watée ka sakét ka lumpuh ka hawa jak u masjid, ka hawa jak ikot pengajian, ka watée ka klo ka hawa deungoe dakwah, watée ka buta ka hawa baca Quran. Meunan jih, meuyum meuhai nikmat watée nikmat nyan ka gadôh. Maka lôn tuan peugah, selagi kita punya nikmat, jangan abaikan kesempatan yang Allah berikan. Berbuat kebaikan. Apa yang kita bisa bantu, bantulah fakir miskin, santuni anak yatim. Untuk malam nyoe, alhamdulillah ka. Tapi gohlom sép. Aneuk nyan peureulée peundidikan. Ijih jak beuet peureulée beulanja, bantu mak bibi na mudah. Oh, neubantu pribadi pih jeuet, ataupun neujak bak teumpat, bak pukon bak teumpat-teumpat nyang na aneuk yatim. Jeuet bak Abiya di Jeunieb, jeuet papa laén nyang na teumpat-teumpat rumoh-rumoh, ataupun na teumpat-teumpat nyang geuteurimong aneuk yatim geubi bu. Bantu, peue na breueh saboh sak jok, peue na péng 200 ribée jok. Nyan nyoe untuk aneuk yatim geubeulanja ramé-ramé pajoh ata geutanyoe mak. Nyan jih dibeuet malém jih singoh. Alhamdulillah ngon geutanyoe bantu. Roh geutanyoe, na sero geutanyoe mak bak keubaikan jih singoh. Kita akan mengambil keuntungan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nyoe Nabi neukheun, "Fatuba lil ghuraba allazina yuhyuna ma amatahu katsirun nas min sunnati." Ramé-ramé jikeroyok agama Islam, ineuk peumaté agama Islam. Tapi na ureuëng nyang beuet, na ureuëng nyang seumeubeuet, na ureuëng galak keu ureuëng beuet, na ureuëng bantu teumpat beuet, na ureuëng jok aneuk bak beuet. Nyan mandum-mandum ureuëng peuudeb agama Allah watée gob ineuk peumaté agama Allah. Udeb agama ngon iéleumé agama, udeb agama ngon, ya, iéleumé, maté agama ngon keubodohan agama. Nyan bék ragu neuka hana gaji singoh. Insya Allah beuneuyakin le péng jih singoh ngon ureuëng nyang laén nyang na gaji. Beuneuyakin. Nyan. Takalon ureuëng nyang ka beurhasil-beurhasil dum nyan mak, hana ureuëng beuet nyang meuténg paneng. Igob dipeukayak kayak beuet ju hana masa depan keuh. Justru insya Allah masa depan ureuëng beuet leubeh di depan, leubeh ke depan. Bukan sekedar masa hidup sebelum mati, tapi untuk masa depan kehidupan setelah mati, uroe akhirat. Insya Allah. Ya, bék ragu-ragu mak, geunyakin. Allah Subhanahu wa Taala, rezeki geubri lé Allah na peuet-peuet macam, na peuet macam. Na rezeki, rezeki sipu mantong lôn peugah. Bék lôn peugah le habéh lé watée, nyoe ka poh 12. Rezeki nyang mau'ud. Apa itu rezeki mau'ud? Rezeki yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng yang bertakwa kepada Allah. Nyan rezeki mau'ud. Rezeki mau'ud, rezeki nyang geujanjikan lé Allah keu ureuëng nyang bertakwa. Peue makna takwa? Ureuëng peubuet surôh, peujiôh teugah. Ureuëng nyang yo keu Allah, yo syirik, nyan ureuëng nyan ureuëng takwa, yo ureuëng peujiôh nyang geularang lé Allah. Peubuet surôh, peujiôh teugah. Ureuëng nyang bertakwa, ureuëng imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi sirra wa alaniyah. Nyan mak ureuëng nyang bertakwa. Nyan keu ureuëng nyan kan janji Allah rezeki geutanggong. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrih. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." "Wa may yattaqillaha," barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yang peubuet surôh peujiôh teugah, yang taat keu Allah, yaj'al lahu makhraja. Janji Allah yang pertama, Allah memberikan jalan keluar. Susah na cara keu seunang, sempit na cara keu luwah. Na cara, na cara, le solusi, solusi dalam kehidupan. Han buntu kehidupan. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Geubri rezeki lé Allah, janji nyang keudua, Allah geurezeki dengan tanpa disangka-sangka. Hana tialek na rezeki geutanyoe inan. Teungoh taduek ka trok ureuëng jok seudeukah geutanyoe 100 ribée. Roh gohlom tateurimong hana tialek na seudeukah geutanyoe, na hak geutanyoe bak gobnyan. Rezeki tanpa disangka, rezeki min haitsu la yahtasib, ata ureuëng nyang bertakwa. Maka, kuncinya takwa. Takwa merupakan solusi menghadapi segala persoalan, baik persoalan duniawi maupun persoalan ukhrawi. Takwa merupakan solusi bagi semua jalan. Allah ka geujadikan keu ureuëng mukmin solusi udeb adalah bak takwa. Takwa merupakan solusi kehidupan, baik kehidupan dunia maupun kehidupan singoh di uroe akhirat. Nyan mak bak takwa. Ngon takwa nyan glah jalan, leupah jalan geutanyoe. Pokon Allah geubri jalan keuluar. Ban dari taat, dari maksiat na cara keu taat, dari barakan geutanyoe sempit na cara keu luwah kehidupan, dari marah Allah kepada ridha Allah, insya Allah akan mendapatkan jalan menuju ke syurga Allah dengan takwa. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," geubri rezeki tanpa disangka ngon takwa. Maka neukalon mak, semakin tinggi takwa orang akan semakin banyak rezeki. Semakin tinggi takwa geutanyoe, semakin le rezeki geutanyoe. Bak takwa mak sumber, pokon solusi geubri lé Allah. Neukalon treuk ureuëng-ureuëng malem. Neukalon ureuëng-ureuëng malem gurée-gurée geutanyoe nyang ka malem, nyang geuamalkan ngon iéleumé nyang ka na. Neukalon pat na udeb geuh nyang meuténg paneng, pat na abu-abu pimpinan dayah teungku nyang gak tupah keumeukoh. Hana payah. Tupah keumeukoh, tupah lé gob, tapi geuh geupajoh padé mantong ibi gob. Geujanjikan lé Allah, janji Allah nyan. Maka, sikureueng-kureueng takwa, yo keu kafé. Kon yo keu awak kafé, yo jeuet keu kafé. Yo keu syirik, nyan adalah minimal. Maka, geutanyoe kadang-kadang na cit teungoh taduek-duek, ibi seudeukah lé gob meu-10 ribée. Meurot droe teuh. Meurot droe teuh. Nyan mak gara-gara takwa. Maka, bertakwalah kepada Allah dengan setinggi-tinggi takwa. Haqqa tuqatih, benar-benar bertakwa. Insya Allah, segala persoalan udeb akan terselesaikan. Pintu rezeki akan dibuka oleh Allah dengan selebar-lebarnya. Nyan, maka teungku, ureuëng nyang berpaling bak Allah, berpaling bak agama Allah, tidak bertakwa kepada Allah, Allah geujadikan nyan kesempitan. "Wa man a'rada an dzikri falahu ma'isyatan dhanka." Barangkasoe nyang berpaling daripada mengingat keu Lôn, han item takwa keu Lôn, han item ibadat keu Lôn, falahu ma'isyatan dhanka. Maka keu ureuëng nyan keu ureuëng nyan ma'isyatan dhanka, keuhidupan nyang seumpit. Ho lam tajak, i gob na raseuki geutanyoe hana, i gob luwah geutanyoe seumpit, i gob jimeukat na laba, tameukat geutanyoe rugoe. Siwa keudè abéh, laba hana meurumpok, bahkan pangkai-pangkai abéh. Tajak u blang hana jeuet raseuki, tameukat hana raseuki, tamita buet hana meurumpok buet, tacalon droe keu peugawée, ka abéh masa honor gohlom jiangkat keu peugawée. Kenapa? Kadang-kadang karena kita berpaling kepada Allah, meninggalkan taat dan takwa kepada Allah. Nyoe mak Allah geubri keuhidupan nyang seumpit. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamah a'ma. Nyang keudua, uroe kiamat gob peungeuh gobnyan buta. Geubangkét lé Allah lam keuadaan buta. Bayangkan uroe kiamat mak nyang ureuëng meusapat di padang mahsyar seumeunjak Nabi Adam sampoe kiamat donya, padub na jai ureuëng nyang hana lé tapak ateueh, tibleuet hana jeuet tajak, peue lom meunyoe buta. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma, dan Kami bangkitkan nanti dalam keadaan buta. Geuseuôt lé gobnyan singoh geutanyong, wa qala, "Rabbi lima hasyartani a'ma?" Ya Tuhanku, pakon neubangkét lôn buta, ya Allah? Wa qad kuntu basira, lôn jameun teubleuet, pakon lôn buta uroe, ya Allah? Allah geupeugah, "Kadzalika, demikianlah, karena gata dalam donya jameun tabeurpaléng keu Lôn, hana taingat keu Lôn, hana tatem beuzikir keu Lôn, hana tatem ibadah keupada Lôn, maka Lôn beurpaléng keupada gata, Lôn bri keuhidupan nyang seumpit dan Lôn bangkét gata dalam keuadaan buta." Mak sekalian nyang dirahmati Allah, nyoe kheueh lam naseuhat lôn tuan bak malam nyang beubahgia nyoe. Dalam kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita mengamalkan isi sunnah yang telah diajarkan oleh Rasulullah, yang ka ditinggalkan oleh Rasulullah. Mari kita cinta kepada Nabi dengan memperbanyakkan berselawat dan cinta kepada orang yang dicintai oleh Nabi, termasuk kepada fakir miskin dan anak-anak yatim. Mak sekalian yang dirahmati Allah, pesan lôn tuan nyang terakhir, mak, semoga na manfaat. Droeneuh mak nyang ka na linto barô, bék barangkaho ngon linto. Rugoe taibadat, meunyoe Allah, meunyoe maté teuh lam keuadaan teumeureuka ngon lakoe, hana geuteurimong ibadat geutanyoe lé Allah. Hana geuteurimong puasa geutanyoe, hana geuteurimong haji ureuëng inong nyan, seudeukah ureuëng inong nyan, seumayang ureuëng inong nyan, zakeuet ureuëng inong nyan, bila maté ureuëng inong nyan lam keuadaan teumeureuka ngon lakoe. Hana rida suami. Keu lakoe takheun phon teusut ngon reukueng. Uroe nyoe cukôp le ureuëng inong han geutueng lakoe geu lé. Hana galak geu lé geupeugah geujak pasah. Hai, meunyoe neupasah lakoe alasan hana galak lé, euntak kiamat donya han sah pasah. Neupasah cit, han sah pasah. Neupasah cit, han sah pasah. Watée han sah pasah, mantong droen peurumoh lakoe. Watée mantong peurumoh lakoe, han sah droen neumeukawen ngon ureuëng agam laén. Alasan hana galak lé. Alasan pasah na. Pungo. Peue lom. Supak, budok, jab, hana zakar, unnah, na, tapi leumah. Nyan jeuet alasan nyan keumukakan rafa' keupada hakim. Bék ideh rumoh. Laporkan pada hakim. Geupasah eunteuk di depan hakim. Geuhuköm lé hakim ka pasah. Nyan ban. Meunyoe hana beulanja, hana geubi nafakah, hana geukirém péng, geujak meuranto hana geukirém péng, tapi di rumoh na geukeubah péng, na geukeubah harta, di gampông na geukeubah harta, han jeuet pasah. Meunyoe gara-gara hana geukirém beulanja, pakon di gampông na geukeubah beulanja. Meunyoe memang hana beulanja, nyan hana geukirém péng di gampông pih hana, hana geukeubah, nyan, meunyoe lakoe ka seubot gasien, ka seubot gasien, na saksi di saksi gasien lakoe, nyan jeuet neupasah ateueh nama gasien. Tapi nyang ateueh nama hana galak lé, hana jeuet pasah. Uroe nyoe dum gara-gara hana galak lé. Pakon, Teungku? 95% ureuëng inong uroe nyoe talak cerai pasah, 95% pasah, dan dalam keuadaan 95% nyan, 90% pasah gara-gara HP. Nyan mak meutuah. Gara-gara HP 90% lom wab video call. Bahaya that video call nyan. Nyan na tapeugah haba, muka lôn neueu lé droe, muka droe neueu lôn. Meunyoe muka lôn jeuet neueu, nyang laén kan jeuet cit. Meunyoe lôn deuh ku eu muka droe, pakon deuh ku muka, sabab neupeuleumah muka. Deuh kalon cit. Meunyoe laén geupeuleumah, laén pih deuh kalon. Meunyoe na bajée, deuh bajée, hana bajée, deuh badan. Duek lam kamba inoe sidroe, lam kamba idéh sidroe, video call. Nauzubillah min zalik. Woe lakoe han tông lé. Nyoe keunyataan. Meunan cit ureueng inong, meunan cit ureueng agam, hana galak lé keu peurumoh. Karena sering-sering video call dengan orang lain. Ureueng inong hana tông lé lakoe, video call ngon gob. Lôn teungku cukup sedih lôn. Bék lôn peugah teumpat, nyoe kisah nyata, benar-benar. Cukup sedih watée lôn tuan pike. Gobnyan ureueng teuhoreumat, na geubeuet, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong, ureueng teuhoreumat lom, ureueng beuet lom. Nyoe bék tapeugah eunteuk meunoe. Rupanya adak ibeuet that, biasa geubuet cit. Nyan bék ilée keunan. Ureueng beuet teungku lagée ureueng pajoh ubat. Ureueng sakét pajoh ubat. Ladôm adak geupajoh ubat, han puléh pakon, hana keunong ubat. Ladôm nyoe ubat geupajoh, tapi han puléh pakon, dosis ubat han sép. Ya, meunan cit ureueng beuet, ka geubeuet sithon dua thon mantong hana geuakai gohlom. Peulom ureueng inong 2 thon geubeuet, meugeumeusuci gohlom jeuet. Ka nyoe? Nyan, ka geubeuet, memang na beuet, tapi dosis nyan gohlom sép. Geu ureueng sakét bunoe hana sép, dosis ubat hana sép, han puléh. Ka geumeukawen dua, geucukôp gét, geuhareukat, poh 3 malam geubeudôh, geutagun bu guri dua, ya ramah santan nyang rhah breueh tagun bu guri, yak meukat bu peuduek bak warong, peugét kueh, dua keureuja sama. Dudoe gobnyan geujak keureuja bak gob, dua-dua geukeureuja lom, tapi keureuja bak gob bak saboh teumpat nyang inan na itagun bu umum. Beudôh idéh gobnyan. Yak mita péng. Nyan. Kadang woe lakoe keunoe tinggai idéh, ya, ureueng inong ngon tuk pukon, ya, magun idéh. Rupanya bacut, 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 bacut. Ka galak ngon gob, ka di video call lé gob. Uroe nyoe sampai tingkat geujak lapor bak hakim bahwa hana galak lé keu lakoe geuh. Kôb seudeh teuh. Kiban peujuangan jameun. Geumeuudeb-udeb, geumeuseutia-seutia dua geuh. Dan gét that-that akai ureueng agam nyan. Gleh beureutéh. Beureutéh gleh teungku. Té dayah jameun. Tông gét that kuturi geuh nyan. Nyan peugah hana geuakai hana patéh. Cukôp seutia ureueng. Tapi pakon ureueng inong nyan bisa beurubah? Video call. Ata nyan. Hai, meunyoe lôn peugah meunoe mak, nyoe keudroe kon gagak mandum, hana ata nyan. Lôn peugah, meunyoe bak ureueng inong laén ka teujadi, han mustahil akan teujadi bak ureueng inong gampông geutanyoe. Akan teujadi bak peurumoh-peurumoh gob, bak peurumoh geutanyoe. Ya, nauzubillah min zalik. Nyoe jaga. Ya, bék that neupeureumeun ngon ata nyan. Nyan. Meukilat muka di hinan, puhan meukilat ka iboh budak. Ikirém foto puhan nyan, foto ka diedit, ka diputihkan, dipercantik. Nyan, ka lheueh ngon lôn teungku jrai. Beuneupatéh. Watée nyan gohlom na video call ku. Gohlom na video call. Nyoe kisah nyata teungku. Di Aceh Utara keujadian. Jadi na ureueng nyan teungku asai ka poh 3 malam watée peugah haba pri keunan awai jameun di poh 12 watée. Ya, watée ampuh jameun. Poh 3, poh 12 malam nyan pri, watée ka teungeut gob. Nyan pakai ampuh. Poh 3 malam duek lam peudée meuria, poh 3 malam duek lam peudée pisang. Jak peugah haba ngon gob. Inong i rumoh keubah, aneuk i rumoh keubah, gobnyan geutreun dari geubeudôh i rumoh, geuteubiet i rumoh, geujak peugah haba paket free. Nyan pih bak meunoe, bak nomor nyasar. Bak bel-bel ka itamong. Ban geudeungoe su Teungku beureuti halôh suara, leumah leumbot lom. Watée geudeungoe su, ya masya Allah. Pane teungoh gampông awak Aceh Barat, awak inong nyan. Geunyang pa Aceh Utara. Sigoe geuseutôt, sidroe ureuëng geuseutôt. Neuba lôn sigoe, lôn na ngon di Hamduri. Hana geupeugah-peugah soe ngon nyan, geuseutôt treuk. Jak keudeh. Trok deh geutelepon. Lheueh geutelepon di luwa jangkauan, rupanya hana sinyal. Dudoe ka itamong, geupeugah, "Dek, abang dah di Meulaboh." "Oh, dah sampai Meulaboh, Bang, ya?" "Ya." "Aduh, Bang, langsung aja ke tempat adik." "Di mana?" "Itu ada sungai, tapi nggak ada jembatan, Bang. Berenang aja nanti." Iyue meulangue Teungku na krueng hana teutu. Ka geumeulangue, geubloe, rupanya hana payah meulangue. Ôt noe ié, ié deuh. Ka habéh krueng saboh geutelepon lom, "Dek, nyoe saboh krueng ka leupah. Nyoe pat lom?" "Ha, neujak lom, Bang, ukeue na krueng saboh treuk." Nyan neubloe lom krueng nyan. Ka lheueh habéh krueng nyan treuk neujak, na meureumpok meu-100 meter meureumpok krueng. Rupanya peuet boh krueng meureumpok barô trok. Lam uteuen mak, hai di daerah Aceh Barat di ka le uteuen-uteuen. Ban trok keudeh, imak ideh pih ka ipeugah lé aneuk, "Mak, nyoe uroe nyoe trok jamé. Nyan mak seudia khanduri keu jamé." Imak pih geupike, tam lakée, "Jamé peue nyak, peue jamé inong, peue jamé agam, jamé inong hana kok peureumeun na." "Hai jamé agam, mak. Jadi jiôh geujak di Aceh Utara ideh, daerah petrodolar, mak." Nyan, geupike beu keujeuet keu meulintée aku. Geutagun teuk bu geusie manok geusie iték, trok keunan Teungku. Ban geu-eu, soe nyang peugah haba ngon. Sabab na peue-peue droe. Tatanyong jih kon, takot kadang-kadang kon nyan, kadang-kadang nyoe. Dudoe leumah akai bah tatelepon, ta-eu soe beuet HP. Geutelepon teuk, ban ibeuet HP lé sidroe ureuëng, "Astaghfirullahalazim. Hana beda mak watée ikhém ngon iklik." Watée trok keudeh geukalon ka hana beda ikhém ngon iklik. Di kulét jih. Adék meuitam gét laén bacut nyoe bak gét itam. Itho, tho lam kulét jih. Idong tanteng ibi. Hana iteubiet u luwa. Bu nyang ka geuseudiakan han ék geupajoh lé. Geuyue peuseudiakan pajoh khanduri ngon gét bah siat teuk. Keuneuk buet geuwoe rumoh gobnyan ngon bunoe. Geulakée idin geugantoe nomor-nomor HP laju lagée nyan geuboh keu kartu. Geupeugah geuh meusyuara lé ngon nyang keudeh u gampông. Geuboh keu kartu, lheueh nyan sadar, jeuet keu ubat rupanya. Jeuet keu ubat. Geutaubat keupada Allah, han lé barang kajian. Cukôp teulah geuh, ipeungeut ku, ipeungeut ku. Lheueh nyan meutamah lom sayang keu peurumoh bacut treuk. Nyan, Teungku. Nyan. Jadi, lôn neuk peugah meunoe, mak, nyan HP nyan beubahaya. Nyan. Nyang gét na, tiep teungeut mantong. HP tiep teungeut nyang lhée boh sireutoh. Keunan HP awai lhée sireutoh, kan? Nyan. Asai ka na meusu ka jeuet. Bék mai-mai that, 15 juta, Teungku. Nyan taniet udeb. Bék keuneuk cukai. Teungku sekalian nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyoe beuhati-hati. Bak lakoe nyan teumpat tamita amai, nyang lakoe nyan teumpat tamita pahala, dan bak lakoe nyan meureumpok nuraka apabila geutanyoe hana gét ataupun durhaka deungon suami. Meunan cit ureuëng agam kon ureuëng inong mantong. Nabi geuwasiet, "Ittaqin nisa." Watée Nabi keuneuk wafeuet, di antara wasiet Nabi, "As-salah, as-salah." An-nisa, an-nisa, ittaqin nisa. Perempuan, jaga baik-baik diri. Perempuan, jaga diri baik-baik. Ittaqin nisa, hai ureuëng agam, takut kepada hak-hak perempuan. Nyan, ureuëng inong na hak geutanyoe ureuëng agam, payah tadidik, payah tabimbing. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga dirimu, keluarga kamu daripada api neuraka, bandua pih tajaga. Nyan hak keuwajéban bagi geutanyoe suami, nafakah dan lain sebagainya. Nyang taneuk peugah meunoe, Teungku, mari mulai bak malam nyang berbahagia nyoe, deungon taperingati Maulid Nabi bak malam nyang berbahagia nyoe, mari kita mendoakan dengan berkat, dengan keberkatan memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beuneubi lé Allah keuhidupan geutanyoe beuleubeh gét nibak baroe-baroe kon. Beuneubeh lé Allah, beuneubi lé Allah beuleubeh luwah rezeki nyang halal nyang beureukat. Beugeubi lé Allah beuleubeh seuhat tuboh geutanyoe. Beuneubi lé Allah beuleubeh beureukat keuluwarga geutanyoe. Beuneubi lé Allah beuseumatéh aneuëk geutanyoe. Aneuëk seumatéh mak leubeh meuhai ngon nikmat nyang paleng na, ubena nikmat. Bak geutanyoe ureuëng chik, nikmat nyang paleng rayeuk aneuëk seumatéh. Bak lakoe nikmat paleng rayeuk peurumoh nyang saleh. Ad-dunya mata, ureuëng, pokok dunia nyoe hiasan. Wa khairu mata'iha imra'atun salihah. Ureuëng inong nyang saleh merupakan permata yang paling indah. Hiasan hati suami. Hiasan ayah ibu siapa? Anak yang jujur, aneuk nyang seumatéh. Nyan nikmat nyang paleng meuhai. Peue lom aneuk teuka malem, aneuk nyan ka jitu'oh peubeuet gob, aneuk nyan teungku ka, alhamdulillah, ka beumanfaat udeb jih keu gob. Khairun nas anfa'u linnas, manusia paling baik, manusia yang bermanfaat keu ureuëng laén. Mak, manusia yang paling baik, manusia yang cukup bermanfaat keu gob. Ileumèe geutanyoe ditong manfaat, harta geutanyoe ditong manfaat, pikeran geutanyoe ditong manfaat, tuboh geutanyoe, harta geutanyoe, teunaga geutanyoe bermanfaat keu gob. Nyan ureuëng paling baik. Ureuëng nyang ngon geutanyoe seunang gob. Sebaliknya, manusia yang paling jahat adalah manusia yang kehidupannya itu bisa membawaki kemudaratan untuk orang lain. Udeb geutanyoe susah gob, udeb geutanyoe meuilanya gob, udeb geutanyoe peunyakét keu gob. Penyakit sosial, penyakit masyarakat dan lain sebagainya, nyan adalah manusia yang paling buruk. Maka karena itu, geutanyoe hana galak jeuet keu ureuëng brok. Mandum geutanyoe galak beujeuet keu ureuëng gét. Mandum geutanyoe galak beujeuet keu ureuëng nyang beumanfaat keu gob. Geutanyoe hana galak jeuet ureuëng nyang meuilanya gob, tapi galak geutanyoe jeuet ureuëng nyang beumanfaat keupada gob. Maka karena demikian, tameudoa bak Allah deungon beureukat taperingati Maulid Nabi bak malam nyang beubahgia nyoe, beuneubi lé Allah duriet geutanyoe aneuk nyang bertakwa, aneuk nyang berbakti kepada ibu bapak. Hana neukheun doa goe, hana neukheun amin goe. Ya Allah, deungon beureukat taperingati Maulid, kamoe peringati Maulid bak malam nyang beubahgia nyoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, beumudah rezeki kamoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, beulapang rezeki kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi beureukat keuluwarga kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi beureukat aneuk dan isteri kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi keubeureukatan ilmu dan harta keupada kami, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat kamoe memperingati Maulid bak malam nyang beubahgia nyoe, ya Allah, dari uroe bunoe, neubi, ya Allah, beuseulamat dunia, beuseulamat akhirat, beumeureumpok singoh syafaat Nabi di hari Padang Mahsyar. Rabbanaghfir lana wa liwalidina. Ya Allah, ampunkan dosa orang tua kami, ya Allah. Warhamhuma, dan sayangilah kepada kedua-duanya, ya Allah. Kama rabbayana saghira. Sebagaimana orang tua kami telah sayang kepada kami, mereka mendidik kami, mereka memberikan ilmu kepada kami. Ya Allah, sayangilah kepada mereka, ya Allah. Ampunkanlah dosa mereka, ya Allah. Lapangkan kubur mereka, ya Allah. Gandakan amal kebaikan mereka, ya Allah. Ya Allah, jadikan kami anak yang jadi sebab orang tua kami Engkau masukkan ke dalam syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, jangan jadikan kami anak yang jadi sebab orang tua kami Engkau masukkan ke dalam neraka-Mu, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, ampunilah kesalahan dan dosa orang tua kami. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, berikan keluarga zuriat kami hiasan mata. Waj'alna lil muttaqina imama. Jadikan kami, ya Allah, anak kami, ya Allah, zuriat kami, ya Allah, lil muttaqina imama. Imam orang yang bertakwa, imam orang yang saleh, imam orang yang berbuat kebaikan, imam orang-orang yang berbuat amal yang baik. Rabbana ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana min ulamaikal amilin. Ya Allah, jadikan kami, anak kami, zuriat kami, ulama Engkau yang beramal dengan ilmu yang Engkau berikan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ila arwahi abaina wa ummahatina wa kulli masyayikhina. Wa khususan ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Fatihah. Ya, baca Fatihah sigatok sapo keu ureueng chik dan keu Rasulullah, keu gurèe-gurèe mandum. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Demikianlah, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah, jumlah donasi BMU di Gampông Lipah Rayeuk Jeumpa malam nyang berbahagia nyoe dengan jumlah 1.174.000 rupiah. Ya, 1.174.000 rupiah. Alhamdulillah, semoga Allah melipatgandakan amal kebaikan, Allah membalas dengan balasan yang lebih dari setimpal. Ya, demikianlah. Ya, semoga na bermanfaat.